Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Dengarkan dakwah daripada Teungku Wahid yang tentunya sangat bermanfaat dan berhumoris. Terima kasih banyak. Geubeudôh dong geuba moto. Geudong meunoe teungku geuteugon gah jungaki ureuëng raya panyang awak Syria. Lôn tanyong, "Antum min aina?" "Syria, Syria." Pat gampông droeneuh? "Syria." Oh, Syria teungoh karu nyoe ka keupeugah-peugah haba. Geubeudôh dong teungku geucok rukok i wateuh. Nyang bak wateuh bak moto nyan geuna keubah rukok, rukok ôn, siap, palét rukok ôn lom geupiep nyan. Jadi 120 sila geudong ju keubah moto nyan. Tapi hana ragu teuh, supir Arab beda ngon supir Aceh. Di Arab teungku meusi teungeut, iba moto teungeut, hana yo teureuet lam lueng nyang dub hebat supir idéh. Beda ngon supir Aceh, itanyoe iplueng moto 120, teupet mata siat, blung maju lam lueng, ban jaga ka lam kubu nyoe. Trok lam kubu jaroe meuraba-raba, geutanyong malaikat, "Pakon meuraba-raba that jaroe?" "Rukok lôn ho." Tanyong rukok lom. Di Arab, adak teungeut-teungeut han rhot lam lueng, nyang dub hebat supir Arab. Nan teukan han rhot lam lueng, karena hana lueng di Arab. Hoi teuh ho rhot man. Seumayang, lheueh seumayang seumeubeuet. Jadi seumeubeuet ngon seumayang. Di ureuëng nyan éh bék ôk sagai. Bacut geu éh. Itanyoe bacut-bacut ka taéh. I ureuëng nyan bacut geupajoh bu, itanyoe bacut-bacut ka pajoh bu. Beda. 2014 lôn tuan pernah sapat ngon Abu di Paya Pasi. Na tom na deungoe-deungoe Abu Paya Pasi? Watée di Tanoh Suci, di Arafah, di Mina, lôn tuan saboh tika ngon Abu Paya Pasi. Geuduek geupeugah haba Abu Paya Pasi, deungoe kamoe peugah haba. Teungoh peugah-peugah haba nyan geukheun lé Abu Paya Pasi, "Lôn éh siat," kheun Abu. Jeuet Abu, geucok nyan peukheun tah, karena di Mina nyan di Arafah nyan kon hana bantai. Geucok tah, geupeuduek tah nyan, geuéh ju teuh tah. Buam geupeurubah droe, lôn kalon ju meugroe-groe teungoh. Lôn peurati ateueh muka geuh, masya Allah, mangat that teungoh geugroe-groe ju na meusiplôh menit, geubruh geubeudôh. Geubeudôh jak tui seumayang, jak seumayang lom. 10 menit geuéh ngon. Lôn tré ju ilôn, neuku lôn teh ju lôn, leupah geubeudôh nyan lôn éh ju lôn, jigulong tika-tika hana jaga. Hai tem. Padahai uroe siuroe 24 jeuem siuroe simalam geubri lé Allah, 24 nyan tabagi lhée. 8 jeuem untuk taibadat, 8 jeuem untuk tahareukat, 8 jeuem teuk untuk taistirahat. Beuna istirahat 8 jeuem. Tapi teunyata uroe nyoe istirahat tanyoe han sép lé, kareuna nyang 8 jeuem nyan ka tapeuplueng bak hareukat. Sehingga nyang khuet droe 8 jeuem hareukat ka jeuet 16 jeuem hareukat. Nyang abéh gura watée-watée ibadat lom tacok tapeuplueng bak hareukat sampoe tahareukat han meureumpok lé istirahat, han meureumpok lé geutanyoe taibadat, tapi han item kaya that. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng saleh nyan ho nyang geujak gobnyan kareuna gobnyan beutôi, geujak mita nyang beutôi, nyan ureuëng saleh. Nyang keudua na ureuëng salah. I gobnyan udeb salah sabe-sabe. Mulai manyak hana geujak beuet eungka salah. Tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk, ka saboh dosa rayeuk nyan. Rupanya gara-gara hana geujak beuet, hana seumayang, ka meutamah lom nyan. Ban hana seumayang, hana rhah ié lé gobnyan, hana boh jakeuet, sabe-sabe udeb lam salah. Maka ureuëng salah nyan ho nyang geujak, geujak mita salah. Nyang keulhée na ureuëng saloh. Nyoe saloh nyoe keuh nyang le model-model tanyoe lawét nyoe. Iji saloh sigoe-goe sapeue ngon. Uroe nyoe taát, singoh ka taeun. Tatamong u meuseujid, gob meuratéb, itanyoe meuratéb, meukuboh-kuboh, ya bah, iteubiet ie mata, la ilaha illallah, la ilaha. Nyang habéh gura ban geuteubiet meuseujid, teugeujak ngon Swallow, teuguwoe ngon Mirado. Itanyong lé peurumoh, geuseupo silop neusok, ban geu-eu teuh silop geukheun op meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. Ijih meutuka biasa teungku nyang saban, Swallow ngon Swallow, paleng-paleng lumbôi sagai. Tanyoe lumbôi 10 siteungoh, icok ata tanyoe lé gob, tinggai lumbôi 10 tanyoe, siteungoh icu lé gob. Meutuka Honda Vario ngon Vario, warna sama-sama, meunyoe itam ka keu itam. Meutuka moto Fortune ngon Fortune, Pajero Sport ngon Pajero, Rebon ngon Rebon, meutuka nyan meutuka. Tapi meunyoe Pajero Sport ngon moto meu tulak, nyan pelecehan seksual. Ka. Meunyoe meunan Teungku, tanyoe nyang hadir malam nyoe peue saleh, tanyoe peue salah, peue salôh. Nyoe nyang tajak keunoe mandum malam nyoe lôn tuan yakin 100%. Hana mandum tanyoe untuk jak deungoe dakwah, hana. 100% lôn tuan yakin. Hana mandum nyang jak jak keunoe untuk deungoe dakwah. Sebab pakon? Jangankan geutanyoe umat Nabi, di masa Nabi lagée nyan keujadian. Ureuëng Meukah watée geuhijrah u Madinah, nyoe awai tapeugah hijrah ngon lahé. Tabalek-balek dakwah malam nyoe ngat carông teuh. Karena di Meukah nyan ureuëng kafé-kafé Meukah watée nyan keuneuk poh Nabi. Diboikot umat Islam. Barang han ipeubloe keu ureuëng Islam, barang ureuëng Islam han ibloe, han ibantu, hana ilakée bantu bak ureuëng Islam dan han ibantu ureuëng Islam. Geukalon lé Nabi keuadaan lagée nyoe, Nabi neukheun bak ureuëng nyang ka meuiman, "Hai, hijrah! Beudôh beurangkat peuseulamat droe!" Geutanyong lé ureuëng-ureuëng Meukah nyang watée nyan nyang meuiman, "Ho tajak, ya Rasul?" "U Madinah jak, u Madinah. Tapi cara jak bék meusigoe jak. Teupôh 10 malam beurangkat mong blah. Teupôh 1 beurangkat 30. Teukarab suboh eunteuk beuramé lom jak." "Keupeue ya Rasulullah lagée nyan tajak? Meunyoe sigoe kajak, sigoe iteumeung keu mandum." Tanyoe teungoh seutôt-seutôt. Ureuëng nyan geubalek tanyong, "Ya Rasulullah, kamoe ka neuyue jak, droeneuh pajan neujak?" Geujaweueb lé Nabi, "Nyang iseutôt-seutôt lôn. Meunyoe lôn sapat ngon kah, iteumeung lôn, iteumeung kah kah. Meunyoe meunan bék meusigoe jak, awak kah ilée peunteng beuseulamat, bah tinggai lôn ilée inoe." Nyan ban sifeuet Nabi sibagai keumandan prang, keumandan ilikot. Itanyoe meunyoe bak plueng keumandan ikeue. Rupanya tinggai teuk Nabi, Abu Bakar, tinggai Ali, tinggai aneuëk Abu Bakar, kan? Tinggai laén inong. Tinggai padum-padum droe ureuëng Nabi. Rupanya Nabi dudoe neuhijrah. Ureuëng nyang awai beurangkat dari Meukah u Madinah, meunan trok u Madinah geujak peugah bak ureuëng Madinah, "Hai ureuëng Madinah, tanyoe ka trok Nabi barô. Nyoe keuh Nabi nyang beutôi. Nabi nyan ayah geuh Abdullah, mak geuh Aminah, nek geuh Abdul Muttalib, gobnyan ureuëng Quraisy, gobnyan ureuëng mulia, wajah geuh pulan diceurita akhlak." Sehingga ureuëng Madinah nyoe rindu geuh, pajan lé geujak Nabi keunoe. Hawa taneuk kalon Nabi. Rupanya teududoe Teungku, singkat cerita, teutrok Nabi. Na aneuëk miet teungoh meu'en-meu'en, ikalon lé aneuëk miet. Bayeue ureuëng duek ateueh unta lagak that, iplueng jak peugah bak ureuëng Madinah. "Hai ureuëng Madinah, sang nyang tapeugah-peugah, nyang neupeugah-peugah baroekon nyoe ka trok." Ipat na ureuëng dari siblah-blah rot déh keunoe geujak, ukôb lagak ureuëng. Geuteubiet ureuëng Madinah geujak kalon, ban geukalon laén ureuëng nyoe. Sang nyoe nyang jipeugah-peugah baroekon, geupeuteubiet reubana saboh sapo geudong bak binéh jalan. Nyan keuh geupéh reubana. Mungken nyoe dasar péh reubana lam Islam. Geupéh reubana lagée rapai tanyoe keunan ureuëng Aceh. Prum, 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 prik-prik lé sagoe jih. Sira geukheun ramé-ramé lagée lagak su geuh. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا. Telah terbit di atas kami bulan purnama. Padahai nyang trok Nabi. Tapi geutamsilkan Nabi lagée buleuen purna. Pakon? Karena Nabi tari that. Nyan keuh nyang jipeubuet lé aneuk miet geutanyoe Teungku, teuintai preh linto keunan. Inoe i daerah Pangwa keunan. Teupreh linto, tahôi ureuëng meudike, ya, ban trok linto, ipiôh meudike, idong ramé-ramé, ikheun nyan. Thala'al badru alaina. Telah terbit bulan purnama. Nyan meunyoe hana taeu ateueh linto. Taeu ateueh linto payah tabalek lagu, telah terbit bulan gerhana. Gerhana lheueh linto. Ngon ban moto putéh, ban moto. Kan keu masalah itam, lôn itam. Tapi na bahasa ka itam bék kuto, ka gasien bék beu-o. Nyoe ka lheueh itam meusambong hana seumayang. Beuet pitan. 3 minggu iwoe jih keunoe udeh hapang wa nyoe. Papa geuchik icok lé Kapolres. Agen tabu-tabu woe. Memang bulan purnama, ya. Bukan bulan gerhana lheueh. Rupanya watée trok nyan, ban ieu Nabi teungku, ubena ureuëng Madinah geugrôp-grôp, seunang até. Geukheun bak Nabi, meunyoe basa tanyoe, "Ya Rasulullah, neupiôh bak rumoh lôn nyang pat bak lôn neuéh, ya Rasulullah, tinggai bak lôn mantong. Seuoh ureuëng blah radeh bak lôn mangat, ya Rasulullah, ipat hai na kama, dua boh kama, kama ateueh jih mangat, meujeuneulah hana mupéh-péh angén." Seuôt ureuëng laén, "Nikah meujeuneulah kan ka kapakat éh Nabi, bah bak lôn mantong, ya Rasulullah, nyang pat bak lôn mon-mon di dalam mangat." Tinggai mandum-mandum plueng jak hei Nabi. Geuteubiet ureuëng Jawa sidroe, "Ya Rasulullah, mampir sik iko omah ku, bapak ya anak-anak enek nang omah, oco lali, oco nggak mampir lo." Boh pane Jawa teuma Madinah droeneuh. Maceh that. Hai meunoe muphom, sang-sang ko ka mandum, mandum ureuëng, teuma nyoe bak tanyoe ka macam na ureuëng. Mandum geuyue piôh na Nabi. Ya. Nyoe keuh sifeuet ureuëng Aceh awai. Hinoe Pidie nyoe jameun, nyoe jameun di Pidie, tapi jinoe hom teubah hana tatu'oh lé kan. Sifeuet ureuëng Aceh jameun peurseh lagée sifeuet ureuëng Madinah preh Nabi. Nyang keujeuet Pidie nyoe jameun watée tajak, engku nyang meuti na cara tinoe diah pangwa ban troh tian sab, ban troh teungku. Bai teupeue tanyoe jamé, "Paho neujak nyoe pat peunan?" Oh ma, nyan siuroe sagai tateumeung pajoh bu bak gaya. Alèh nyan dudoe pulo juna tajak u meuseujid, cit ka bak jaroe aju teungku imum, "Bujak tajak kupi teungku, bujak tajak u keudè teungku, bak lôn teungku, singoh bu cok uroe bak lôn." Geuteu'oh lé ureuëng jih, "Bak lôn pajan? Beungoh bak lôn boh." Ha, meunan sampoe ureuëng Pidie. Nyang keujeuet tanyoe, nyoe tanyoe i Aceh nyoe jameun, adak tamanyum tika dua lapéh, dua boh sagai fungsi tika dua lapéh. Tamong lam bak seukée teungku, yak coh, yak cah seukée, seukée meuduro, manyum tika dua lapéh cukôp lagak, dua boh fungsi. Nyang peurtama geukheun bak aneuk, nyoe tika dua lapéh lôn keu lapék geupan, keu aneuk meutuwah. Nyan tika dua lapéh. Keujeuet teuntée maté ureuëng nyang ka jeuet preh tika dua lapéh meulasa. Nyang keudua, tika dua lapéh nyan ngon preh jamé. Preh jamé. Teutrok jamé lheueh leueng tika rayeuk, leueng tika dua lapéh. Nyang abéh gura meulapéh lom na tika duek silapéh teuk. Ya, nyang keujeuet tumpue meulapéh ureuëng Aceh sampoe kuéh-kuéh lapéh. Geupeulara manok dua boh fungsi manok. Peulara manok nyang peurtama keu mulod, geupeugah nyoe manok takeubah keu mulod. Nyang keudua ngon preh jamé. Teutrok jamé teutab si manok nyoe. Awak Jawa nyoe, ku lakée meuáh nyoe, kan sama nyoe na awak Jawa lam kawan. Awak Jawa teutajak kamoe nyang keudakwah-dakwah nyoe na ihôi-ihôi bak-bak gampông awak Jawa. Hana meucéh that awak Jawa nyoe. Meunan khanduri beuet ju beulacan, ipeuduek ôn ubi, ipeuduek ôn sawi nan ngon nyan ju nyoe, ngon kot masen. I kamoe pih nyan ka meurasa meunan pajoh bu. Tapi ureuëng Aceh han geutem nyan. Beuha ék geupajoh teungku teutab si manok. Geusie ju manok siam teungku nyang pha dada nyan khusus keu jamé teungku. Aneuk geuimoe teungku ibalek-balek sayeuep meureubah. Geukheun bèk, keu teungku, keu teungku. Cit nyang bak teungku syukur tiep malam geujak. Pajan na tom meurumpok sayeuep manok kamoe nyan. Aneuk cit pha manok ngon dada manok nyang ban akai ureuëng Aceh. Meunyoe meunan ureuëng Madinah lagée nyan teungku, ban troh ka keuh meurupa-rupa teuk, troh ureuëng Meukah geumat bak jaroe ureuëng Meukah nyan geukheun lé ureuëng Madinah, "Hai bak lôn neuduek beuh, bak lôn tinggai beuh, bak rumoh lôn tarek laju puwoe." Meunan troh teungku hana geuteupeue meubi pih. Sehingga watée nyan geukheun lé ureuëng Madinah, "Alah hai ureuëng Meukah, droeneuh jamé trok keunoe, droeneuh kaum Muhajirin, kamoe kaum Ansar, kamoe peununggu. Peue lé lôn bi keu droeneuh? Na rumoh ilôn lhée boh, ipat saboh meuipakék dan neuduek keudeh bak rumoh lôn, ka geujok rumoh." Di ureuëng blah radeh geukheun, "Oh ma, ilôn rumoh ban lheueh lôn peubloe meunyoe basa nyoe. Nyang na pré nyang pat, nyang hana unta sagai 10 boh, cok keu droeneuh limong boh." Geujok unta. Nyang jok rumoh. Na nyang hana geuteupeue bi, Teungku, geukheun, "Ilôn hana rumoh, nyang na cit peurumoh ku sagai." Teuma ramé bacut, sabab watée nyan ka dalam syariat Islam. "Na peurumoh ku ilôn 10, cok keu droeneuh limong boh." Peurumoh-peurumoh geujok. Sehingga watée lagée nyan, geukalon lé ureuëng nyang sahabat-sahabat Nabi nyoe. Geukalon keuadaan ureuëng meuhijrah, geujak lapor bak Nabi, "Ya Rasulullah, peue gura that ureuëng tanyoe nyang trok dari Meukah keunoe. Pakon? Na nyang ka ijok rumoh ka lalée ngon rumoh, nyang ijok unta ka lalée ngon unta, na nyang ka ijok peurumoh ka lalée ngon peurumoh." Héh teukhém Nabi. Peue neujaweueb lé Nabi, "Faman hijratuhu ilallah wa rasulih." Meunyoe jih jihijrah karena Allah dan Rasul, maka jih meureumpok Allah dan Rasul. Meunyoe jih hijrah karena harta, jih mita donya, fayusibuha, maka meureumpok donya. Tapi meunyoe jih hijrah karena lil mar'ah, karena ureuëng inong, fankihuha, meukawen. Artinya, menurut niet masing-masing. Nyang niet keu Allah ngon Rasul, ka keu meureumpok Allah. Maka dalam ibadah geutanyoe mandum bak ujong lillahi ta'ala. Kan lillahi ta'ala nyoe kan? Teuka seumayang usalli fardal maghribi, ujong lillahi ta'ala. Usalli fardal isya'i, ujong lillahi ta'ala. Nawaitu sauma ghadin, tapuasa, ujong lillahi ta'ala. Nyoe bak tamita bak ujong nyoe nyang payah. Beumeureumpok lillahi ta'ala. Lagée contoh lakée meuáh nyoe kon lôn sindé ureuëng beuet that nyoe kon kan. Geupeugah Pak Mukim bunoe kan beuleu ureuëng beuet-beuet nyan kan. Nyan dub na jai ureuëng meurunoe kari. Kop jai ureuëng meurunoe kari. Tapi bak meureumpok lillahi ta'ala dak kamoe dakwah lagée nyan sih nyoe. Bék teuh tantang keu kamoe dakwah hana ro. Bak meureumpok lillahi ta'ala, watée tameurunoe beuet teungku nyan meuthon tameurunoe nyan. Bayati, bayati, suri, saba, sampai hanjeuet biet-biet tasaba biet-biet. Ya kan? Hék tameurunoe, ban taék teuk bai peugét sab MTQ tingkat provinsi meusi. Siap taék. Watée hana meunang teungku mupép-pép teuk. Takheun cit ka ipeungeut lôn i juri, watée nyan rupanya lillahi ta'ala ka mubalek ka jeuet keu lillahi bil piala nyoe. Bah na meureumpok piala ka mupép-pép keu Tuhan. Nyan keupayah nyoe meureumpok lillahi ta'ala. Jadi malam nyoe droeneuh jak nyoe beulillahi ta'ala nyan payah. Sidroe aneuk miet muda jameun ijak u Arab teungku, jak u Arab. 2 thon tinggai di Arab. Sidroe ulama geujak u Amerika. 2 thon di Amerika. Watée woe keunoe Indonesia, roh sigoe ék kapai. Rupanya watée woe trok keunoe ka meureumpok aneuk muda bunoe ngon ulama. Dak basa tanyoe bunoe ikheun lé aneuk muda nyan, "Abu." Ka imumat jaroe, ka icum jaroe kan? Ikheun lé aneuk muda nyan bak Abu, "Abu, dari pane Abu?" "Dari Amerika." "Ikah nyak pane?" "Dari Arab." Kita tahu tentang kon gura kan? Abu di Amerika geuwoe, aneuk muda nyan dia. Soe gét? Soe gét? Meuhi kon gét that aneuk muda nyan di bak iwoe Arab, ya kan? Ikheun lé jih aneuk muda nyan bak Abu. "Abu, nyoe pat, aneh Abu." "Pakon aneh?" Arab terkenal dengan agama Islam yang cukup kreueh di Arab. Meunyoe bahasa tanyoe ekstrem that. Cukup hayeue Islam di Arab. Huköm ceumeucue koh jaroe, membunuh, ipoh lom, Abu, cukup kreueh Islam. Tapi lôn nyang han ék kupike, Abu. Di Arab nyang lagée nyan hebat. Teuta-eu awak Arab nyan meucadar-cadar, Abu, pakek cadar, itôb muka, uroe itôb muka, rupanya malam na nyang ibuka punggong, Abu. Rupanya di Arab nyan na lonte, Abu. Nyan jak cerita bak Abu. Di Arab na lonte. Geukheun lé Abu, "Eh, nyo ma?" "Nyo, Abu. Ilôn 2 thon ka i Arab, Abu, habéh kuturi lonte Arab nyan." Geuseuôt lé Abu. Ilôn hai aneuk meutuwah ban lôn woe di Amerika. Amerika terkenal dengan kebebasannya. Dumpeue bebas Amerika, jieb arak bebas Amerika, meulhö, junaring, tinju macam. Tapi yang aneh, di Amerika hana lonte. Hana mungken, Abu. Nyan, aneuk meutuwah, lôn 2 thon di Amerika, hana meureumpok meusidroe lonte pih. Geukheun lé Abu, na ka teuka nyan, ya, Amerika hana lonte? Hana, Abu. Ilôn teubak kujak u Amerika kan kuat seutôt lonte. Lôn jak u Amerika, lôn jak seutôt pat nyang na Islam, pat nyang na meuseujid, pat nyang na Islamic Center. Nyan kujak seutôt, ikah ya aneuk meutuwah ka jak u Arab, kon Ka'bah ka seutôt lonte, geujeuet meureumpok ngon lonte. Nampak? Kan? Meunurot niet geuta, meunyoe meunan, neukalon lagèe lôn peugah meunoe, meunyoe memang tanyoe ureueng salah ho nyang tajak bak sagoe Ka'bah, salah gob jak mita. Maka malam nyoe ci neueu, ci neueu nyoe, bèk neueu teulông. Bèk neueu teulông, laleh pi gamba ka awai na ka bunoe ka. Aci neueu ngon i sampéng, i sampéng droeneuh neukeureuléng, ci neueu teuh ka mulai bunoe. Cukôp awai geujak, tapi geuhnyan laleh ngon HP geutulak, watèe geutrét, u miyueb geusé, uneun, nyang keu nyan buet. Nyang sampai habéh dakwah. Bak nyang lucu bacut koh untuk peuék bak TikTok, nyang keu nyan buet. Peuék bak TikTok gadoh ejek-ejek teungku nyan. Ha, itamah lé ureueng laén diejek lom nyan. Keu nyan buet gata kan geudeungoe dakwah nyang keu jih maka lôn peugah bunoe, ureueng nyang saleh geujak seutôt nyang beutôi. Ka, nyan baru tamulai dakwah. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tajak keunoe dalam rangka taperingati Maulid Nabi. Keupeue tapeurayeuk Maulud Nabi ci neukalon? Bunoe dua boh lôn peugah bunoe awai na teuingat. Keuleubihan geupeugah lé Allah Taala, nyang peurtama geutanyoe geupeugét Nabi Muhammad keu geutanyoe, dan keuleubihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Dua macam nyan meuteun tapeugah ka abéh nyoe tawoe. Peue teuma keuleubihan Nabi Muhammad nyan, meunyoe taeu ceurita nyan cukup jai ceurita lam kitab, hana teutoh meuceurita, piléh that le ceurita. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi, uroe lahé Nabi, nyoe ci deungoe, nyoe na peugah nyoe keu ureueng nyang ka patéh, keu nyang hana patéh, dak meutapruh lam punyueng teuta hai patéh. Sabab Tuhan meunan geupeugah, "Innal ladzina kafaru sawaun," kheun Tuhan. Meunyoe jih ka kafé, kheun Tuhan, "Innal ladzina kafaru," ureueng kafé nyan sawaun, kheun Tuhan, saban, kheun Tuhan. Peue saban, "A anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun." Boh na tabi peuringatan atawa hana, jih saban, kheun Tuhan. Ujong la yu'min, hai patéh. Jadi meunyoe ka model geutôb até Tuhan, Maulud nyan beurangkapeue jeuet dali tabi hai patéh jih, jih ngon paleuet sang barô patéh. Maka alhamdulillah tanyoe Pidie nyoe, nyoe meuti peulom dayah Pangwa nyoe, tajak tapeugah inoe bid'ah Maulud, jikat beungon batée, iboh bak saôh bot ikeudeh bak peuduat tubat tuasan iti. Nyan hana peue nyang dali bahwa nyoe, bawa jak u laôt peue dali. Teuh dali awak ka hana bid'ah-bid'ah, imat ju bak aki, ikat ju bak saôh, nyan pat dali blum lam ie keudeh. Meunyoe keuneuk peuviral-viral droe, jak peugah bid'ah keunoe dayah Pangwa. Neueu nyoe ni teuma ikat bak u lé awak nyan. Ka, aci deungoe nyoe maka tapeuingat malam nyoe nyang ka tinggai nyoe. Ata Allah Taala meunan nyoe. Geupeuingat ureueng nyang ka tinggai. Ya, meunan di Tuhan. Nan nyoe. Keupeue? Ngak brat göt tinggai lom. Contoh, Allah geupeugét barang beunda, geupeugét nyang na nyang raya, na nyang halôh that-that geupeugét Tuhan. Keupeue? Dua droe ureueng kalon nyoe. Nyang peurtama ureueng meuiman, nyang keudua ureueng kafé. Meusi contoh nyang lôn mangat phôn. Allah Taala geupeugét binatang na nyang paleng halôh nyoe keumeun. Keumeun. Keumeun bahasa keudoktoran, bahasa geutanyoe gampông di dayah Pangwa jameun keu leubeng. Ha, Allah geupeugét leubeng halôh that-that. Nyang keudua, Allah geupeugét gajah. Gajah binatang nyang paleng raya. Kheun aneuk miet lawét nyoe, pane teungku ka raya that dinosaurus. Ya kan? Nyan tom taeu lom tanyoe. Ha, nyan barô na bak khayalan, bak TV. Tapi meunyoe gajah na, dak meulam seulawah na gajah, ya. Ha, dinosaurus na inoe dayah Pangwa. Pane na Dina Mariana keu na. Gajah ilée tapeugah lam raya, nyang paleng raya gajah, nyang paleng halôh leubeng. Dua droe ureueng kalon. Watée ikalon lé ureueng nyang kafé peue ikheun, Tuhan geupeugét gajah, cukôp le fungsi gajah. Tayue tarek kayée raya-raya lam uteuen bak gajah, moto rhot lam lueng tayue beuet bak gajah, macam dum nyang brat-brat tayue beuet bak gajah. Nyoe bak geupeugét leubeng di Tuhan keupeue? Nyang itanyong lé kafé, keupeue? Leubeng nyan taneuk yue tarek moto, aneuk manok rot lam lueng han tarek lé leubeng. Meunyoe meunan Tuhan nyan hana buet geuh. Trok bak nyan biak peugöt. Nyan kheun kafé, kheun ka meutamah brat kafé jih. Tuhan bak seumeugöt nyoe hana mayang-mayang geuh. Trok bak abée nyang paleng halôh nyan na fungsi, teuma hana tateupeue tanyoe. Itanyoe ureuëng meuiman nyoe meunoe cara kalon. Watée taeu gajah geupeugah Tuhan hana aneh. Pakon hana aneh gajah? Gajah nyan raya, peue nyang na bak gajah mandum raya-raya. Ulée gajah geupeugah Tuhan, ubé lé speaker. Ubé lé speaker sound. Geupeugah pha gajah, ubé tameh meulasa. Geupeugah jantong, ubé dispenser. Geupeugah até, ubé yongma. Geupeugah kantong peuranakan rahim bak iduek aneuk gajah, ubé kulkas dua pintoe. Geupeugah boh idong gajah, ubé boh putéh raya tanyoe, ubé boh putéh tanyoe. Geupeugah babah gajah, ubé amak ngon seuet paya. Meunyoe meunan ata raya-raya, seucara akai mudah bak peugah. Seucara akai kan mudah ata raya. Tapi nyang aneh Teungku, leubeng geupeugah Tuhan. Nyan tanyoe. Meunyoe bak peugah leubeng, i leubeng nyan peue nyang na bak tanyoe na bak leubeng. Hai tanyoe na mata, leubeng ka na mata. Tanyoe na babah, leubeng na babah. Tanyoe na até, leubeng na até. Tanyoe na ginjal, leubeng na ginjal. Tanyoe na limpa, leubeng na limpa. Tanyoe na jantong, leubeng na jantong. Tanyoe ma aneuk le, aneuk leubeng, aneuk tanyoe. Malah i leubeng that jai aneuk, na ureuëng di daerah Pangwa nyoe, rumoh ubé raya, droe ubé raya, moto ubé raya, peurumoh ubé raya, aneuk meusaboh that. Rab-rab ikheun lé leubeng, peue tatuka peurumoh deh dua teuh. Maka watée taeu meunan meutingat, kiban cara tanyoe meutaeu hana gét paih, tapi Tuhan geupeu-udeb jih i meuaneuk, i meukawen, berkembang biak. Maka tingat, iteubiet surah saboh, "Innallaha ala kulli syai'in qadir." Memang Allah kuasa. Nyan, ka putôh urusan nyan. Meunyoe meunan meutamah ubak meutamah itam droeneuh. Meutamah iman teuh. Nyan, teupeugah Tuhan. Ka, maka nyang tapeuingat malam nyoe nyang ka teuingat, pakon tapeurayeuk Maulud Nabi. Donya nyoe cukôp hina geupeugah Tuhan. Donya nyoe cukôp hina. Dubna hina donya nyoe. Andai kata donya nyoe na yum bak Allah Taala, meusti meuyum donya nyoe dub sayeuep jamok geupeugah lam tauhid. Na yum dub sayeuep jamok bak Allah, hareuga donya nyoe meusaboh tijoh ie han geujok keu kafé. Tapi kareuna donya nyoe hana yum bak Allah, maka kadang-kadang leubeh bagaih geujok keu kafé ngon geutanyoe Tuhan. Kafé Teungku bak patong ilakée, iseumah ilakée bak batée lé kafé, lé pat-pat ilakée. Tapi Allah geuteupeue, geukheun bak malaikat, "Kajok ju keudeh peue nyang hawa jih." Maka geupeukaya kafé leubeh bagaih kaya kafé ngon ureuëng Islam. Cristiano Ronaldo nyang meu'en bola. Hai lôn, lôn deungoe-deungoe bak gob. Sipatu dari méuh, sipatu dari méuh. Sigoe meu'en bola Cristiano Ronaldo nyan, sigoe meu'en bola. Nyoe gampông nyoe saboh pemukiman ék bloe. Sigoe meu'en bola teuma jih kok trek kai meu'en bola. Nyan ban ibayeue Teungku. Suab imeu'en bola ju malam nyoe, ijak ju keunoe, ikheun bak Pak Mukim, saboh mukim padum Pak, nyoe nak lôn bloe mandum. 800 miliar, plak ijok ju nyoe pat 800, cok keudroe 100, mandum lôn bloe. Geuneuk teubiet bak geuchik, bak ulée mat, bak geuchik droe-droe ka lôn bayeue duek adalah. Nyang ban kaya kafé limpap. Tanyoe ureuëng Islam hék talakée bak Allah, na nyang ka jameun ka 20 thon talakée, nyang pinoh hana trok. Rupanya Allah Taala lagée tanyoe lagée lakée lé sinyak teuh kan. Sinyak tanyoe ka jameun imong, "Ayah, ayah, ayah, neubloe HP lôn ayah, neubloe HP." Ka preh ilée aneuk meutuah. Bak SD ka ilakée, tamat SMA kubloe teupeugah. SD lakée, tamat SMA kubloe. Mat SMP 3 thon, SMA, lah rab 20 thon barô taneuk bi. Ilakée HP, Teungku ka gadôh HP-HP barô taneuk bi keu jih. Ayah, neubloe aju ayah. Kadang-kadang na nyang siap ka meuthon roh tabloe. Ban tabloe Teungku, teuh tapuwoe ka hana tajok aju. Tapeuleumah bak jih, hai ka ilée ayah meutabô, ka lheueh tapeuleumah plôk lé. Imoe aneuk miet, suap bai neuk cok sambot peumayang lom. Oh, ayah, ayah. Ibalek-balek, inan imoe ibalek-balek. Galak teuh. Harok taeu jimoe. Imoe ibalek-balek, teududoe barô tajak com. Cok, hai, cok, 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 cok. Barô tajok, ya. Beuimoe ibalek-balek, hinan teunang teuh. Allah lagée nyan. Na nyang payah tamoe tabalek-balek lé Allah galak geuh. Arok galak tanyoe tamoe. Teuh tamoe tanyoe, ya Allah, teungoh malam neubi peuhan, ya Allah. Teuh bak beulakée. Kheun bak malaikat, "Bai na deh, bai na deh." Bui beudah-beudah malam lé. Nyang baroekon na peuet teusakét ék sagai jaga. Nyoe ka meulai lé nyoe ka lakée bai na hi. That treb mantong meulakée bak lôn. Baroekon sabe ipreh PKH, PKH, PKH. Buka. Donya nyoe hina. Rupanya donya hina, asoe donya na nyang geupeumulia Tuhan. Na nyang geupeumulia makhluk geuh Tuhan. Na nyang geupeumulia teumpat. Na nyang geupeumulia buleuen. Na nyang geupeumulia uroe Tuhan. Meusi teumpat, Ka'bah geupeumulia Tuhan. Meuseujid geupeumulia Tuhan. Beunda Quran geupeumulia Tuhan. Alheuh nyan buleuen teuk, buleuen Ramadhan geupeumulia. Uroe teuk na uroe Jumat geupeumulia Tuhan. Makhluk nyang paleng mulia itulah Nabi Muhammad. Dubna mulia Nabi Muhammad. Nyan, nyang biu-biu tai malam nyoe. Geupeumulia Nabi Muhammad lé Allah, hana saboh ibadah nyang geuyue keu manusia lé Allah, Allah geupeubuet. Hana. Allah geuyue tanyoe seumayang, Allah Taala na geuseumayang? Hana. Meusi geuyue seumayang bak tanyoe Allah, tanyoe seumayang taseumah Allah, Allah geuseumayang, soe geuseumah? Seumah tanyoe. Allah geuyue tanyoe puasa, Allah Taala hana puasa Allah. Allah geuyue jak tanyoe haji, Allah Taala hana geujak haji. Meunyoe meunan teungku Allah geuyue boh jakeuet bak tanyoe, Allah Taala hana geuboh jakeuet. Tapi na ibadah saboh nyang geuyue bak manusia Allah geupeubuet. Nyan nyang cukup aneh. Nyan keuh meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi." Innallaha wa malaikatahu, Allah ngon malaikat, yusalluna 'alan nabi, geumeuseulaweuet, awai Allah meuseulaweuet. Teulheueh geumeuseulaweuet ngon malaikat, barô geupeurintah tanyoe, "Ya ayyuhalladzi, hai ureuëng meuiman, meunyoe ka patéh keu lôn," kheun Allah, nyan sallu 'alaihi, meuseulaweuet lé gata keupada Muhammad. Nah, ini hebat that Nabi Muhammad. Hebat that Nabi Muhammad. Maka hadirin yang berbahagia, karena Nabi Muhammad nyoe mulia, maka geupeumulia lé Allah barang nyang meusangkot ngon Nabi Muhammad. Watée geupeumulia saboh-saboh beunda lé Allah, geupeumulia barang nyang meusangkot ngon beunda nyan. Contoh, geupeumulia Quran lé Tuhan. Quran, nan turi nyang teuh Quran. Tanyoe sang-sang meunoe asai ka meubalot ka peuet sagoe nyan keu ka Quran kan? Ya, maksud lôn meunoe nyang Quran nyan kon keureutah engko Quran. Quran ka nyang meutuléh dalam nyan, Alif Lam Mim, Bismillah, Dzalikal Kitabu la, nyan nyang meutuléh nyan Quran. Di sampéng nyan nyang bak meutuléh nyan kon keureutah kan? Nyan geupeumulia lé Allah nyang meutuléh nyan, nyang tabaca Alif Lam Mim nyan, Bismillah nyan, nyan nyang geupeumulia. Cuman karena keureutah nyoe ka meutuléh jih inan, meumulia cit keureutah nyan. Meunoe ngat mangat muphom. Undangan ureuëng meukawen na mulia. Meusi aneuk lakée meu'ah, aneuk Pak Camat meukawen, ka na gamba pre-wedding inan, galsaf, aneuk Pak Camat teungoh idong ngon peurumoh, isnab, ideh bak binéh panté, bak Manohara. Pat lé Manohara nyan? Oh, keunoe. Kudeungoe ka jameun ka kudupat that. Ka lheueh tapeuduek foto nyan, nyan undangan nyan na mulia ngku. Pane tingkat mulia tu? Kutakheun dua uroe teukeubah lé nyang keu ka titiek-tiek, ka ibloh-bloh gamba kan? Bismillah meunoe mulia kan? Cok bismillah tuléh bak undangan. Ban teutuléh bak undangan bismillahirrahmanirrahim. Nyoe undangan nyoe jeuet sampôh ék manok lah. Hanjeuet lé. Meusti tateupeue bismillah, tasampôh ék manok, tasampôh najih-najih ngon undangan, murtad Teungku. Pakon? Peuhina Al-Qur'an. Watée ka meusangkot keunan ka mulia. Kulét leumo hana mulia. Pane mulia kulét leumo, lheueh tacaéng dalhak bak pageue, meunyoe kai pajoh seureungai, peurai lé asèe Teungku. Ya kan? Ha, tapi cicok kulét leumo nyan Teungku, rhah beugleh, adèe beutho peugöt keu lapék Quran. Ban tapeugöt keu lapék Quran, poh 3 malam ureueng beuet Teungku. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ban ka geubeuet lé ureueng ka geucom. Ban geucom Quran ka meucom kulét leumo, pakon imeungon ngon kurung. Cicok kulét leumo, adèe beutho peugöt keu tambo. Peuduek meulasak. Kan poh 3 malam ihambo lé aneuk miet muda. Ibeudôh aneuk miet muda teungoh malam, poh 3 malam ijak aju meulasah Teungku, iseutôt kayèe hai ceumeung-ceumeung goe peunyampoh dua krèk. Icok ipèh aju. Ipèh tambo teungoh malam. Ya kan? Sangkira tambo nyan jipeugah haba, ikheun lé kulét leumo, keupeue neupoh kèe poh 3 malam. Soe lé ureueng poh sawoe hai bangai. Man sawoe keupeue neupoh lôn? Ijaweueb lé ureueng poh, ka meungon lôn ngon tambo ma, keuci meungon ngon Quran ka kucom keuh. Nyan, geujik tanyoe kan meunurot ngon. Meunurot ngon, maka geupeurunoe lam kitab trok bak ayat adab beukawan, ngon soe jeuet tameungon. Na ngon nyoe nyang ka beutôi. Bèk neupuhu-puhu lé jeuet. Adak jak woe ureueng hana teupeue. Oh, udép lom. Ha. Masuk di kepala hana peue. Ka? Ho ka trok cerita, meunyoe meunan na ngon Teungku nyang ngon jeuet tameungon bak keudè kupi. Na ngon nyang jeuet taba u rumoh. Na ngon nyang han jeuet taba u rumoh. Peurumoh teutari Teungku, nyan ngon teuh meunyoe ganteng that, bèk ba u rumoh. Droe teuh hana tari, meuramah teuh. Si AA u rumoh. Telepon lé tanyoe, na ni rumoh, hana, uma, na peureulèe, keuneuk jak u rumoh. Si AA jak u rumoh. Hana lôn, dak hana droeneuh, hana peue-peue, sabab ka ngon droeneuh peureulèe. Maka ci neueu teuk ngon soe tameungon. Ban tameungon tanyoe ngon lakèe meu'ah. Contoh, tameungon ngon agen sabu-sabu, Teungku, nyan hana payah piep adé sabu-sabu, nyan hana payah pakèk sabu-sabu, hana payah meukat adé sabu-sabu, meungon mantong jeuet, tapi teutamong polisi, enteuk ilét meusigoe plueng ngon jih. Nyan cawai tanyoe lom. Pakon nyan ngon teuh. Ho ureueng dayah Pangwa, nyang muda-muda, na hawa, hai, hai, keunoe kalon, na hawa jaroe beu icom lé gob. Hawa, hana payah beuet meunyoe jaroe beu icom lé gob. Adak hana tabeuet icom. Man kiban cara Teungku tameungon ngon ureueng nyang seuréng icom jaroe lé gob. Soe nyang seuréng icom jaroe lé gob? Abu Mudi Samalanga, Abu Kuta Krueng, nyang nyan jeuet tameungon. Teutrok Abu Kuta Krueng tajak ju tatugom ju Abu Kuta Krueng, kusab nyang bak jaroe Abu Kuta Krueng ju tamat ju taculok jaroe dia lam geuti Abu nyang meunan tamat jaroe Abu. Hôi geujak Abu tajak ju. Pura-pura sang-sang Abu ka hai geujak lé kan. Tamat laju Teungku. Maka ka trok ureueng jak tugom Abu Kuta Krueng. Bai tugom Abu teungoh jicom jaroe Abu, jaroe tanyoe cit lam geuti Abu, tajok ju jaroe tanyoe teuka. Itu memang meramai. Jaroe Abu lhèe goe balek-balek. Jaroe tanyoe dua goe teuma Abu. Mantap, tinggai latih mubuat. Lheueh nyoe ciret kan. Ya kan? Nah, rupanya pakon icom jaroe tanyoe ka tameungon ngon ureueng nyang icom jaroe. Meunyoe meunan ku meunan geupeugah lé Allah. Sidroe ureueng watèe ka malém, dumpeue geupeumulia lé Tuhan. Tupi, tupi ureueng malém nyoe. Tupi nyoe padum yum tupi. Lakèe meu'ah, meuti nyang dalam putéh, lakèe 50 ribèe saboh, habéh teuga 50 ribèe. Man sosok tupi nyan. Ban geusok lé Abu Kuta Krueng, pane 50 ribèe yum tupi nyan, hana meutatudum pi. Ha, teungoh geuseumeubeuet Abu geuduek, geupeuduek tupi keu neujeuet lingkeue ateueh Abu tupi nyan. Ya ateueh tupi Abu neujeuet lingkeue nyan. Pat tajeueng ku, meukan dan tapoh hawa lhèe meter meunan dayang. Lagèe ureueng keuneuk laboh bukai laôt. Tupi Abu. Meunyoe tupi tanyoe tabeudôh pluek, tasok tupi, taduek lam keudè kupi nonton bola. Itamong ngon meusigoe ngon tupi, khôp jong ulèe, buap ilantak. Takheun bak jih bèk kamayang, nyoe tupi uluwa geulawa. Silop, silop Abu. Silop Abu nyan, teugeujak Abu, silop swallow jih silop Abu. Bang tamong Abu, "Assalamualaikum." Meunan geutamong Abu, cit kana ureueng cok silop, silop, silop jih tamong u dalam. Keudeh u likot pintoe peuduek. Silop tanyong ku. Meunyoe swallow na peue takira gata. Payah pakai kalkulator, umu udép, peue tajai gata. I meulasah nungku hai takira nyan. Tatuléh bak silop, silop ini pakai CCTV, jangan dicuri, nyai-nyai nyang kot. Hana gadôh silop, gadôh lumbôi geuh haba bunoe. Tajak lumbôi siblah, tawoe lumbôi sikureueng tinggai. Buah-buah lumbôi itu meungcu lé awaknyan. Hana. Jadi nyang lôn keumeung peugah malam nyoe, cit neu teuk nyoe mandum meunyangkot ngon Nabi Muhammad teuk. Maka Nabi Muhammad nyan geupeumulia droe geuh lé Allah, maka benda nyang meunyangkot bak Nabi trok bak silop Nabi geupeumulia, nyan nyang lôn keumeung peugah. Nyang peurtama Nabi Muhammad, soe boh nan Muhammad? Allah boh. Muhammad, arti Muhammad nyang terpuji. Allah geumeusumpah lam hadis kudusi, "Wa izzati wa jalali la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Demi keumuliaan lôn, kheun Allah, wa jalali, demi keutinggian lôn, la u'adzib, han lôn adeueb, man tusamma, ureueng nyang iboh nan, hai Muhammad, bi ismika, deungon nan gata, binnar, dalam nuraka. Ureueng nyang saban nan ngon nan Nabi han geuadeueb lam nuraka. Itanyong lé ureueng, lam nuraka geupasoe, geupasoe. Man hana geuadeueb. Oh, beda. Beda. Ijih ureueng tamong lam peunjara nyan hana saban mandum. Ilôn tuan, sigohlom Maulud baroesa lam Muharram, na dakwah lam peunjara ilôn. Barokon hék telepon han lôn tem, meulôn jak teusigoe. Di nyoe nyang awak meulagu bunoe na, nyan meulagu. Nyang Husni bunoe. Cit tanyong nyoe, lôn dakwah lam peunjara lam LP di. Lôn kalon teuk lam peunjara. Dua lapéh pintoe tatamong kusab, tamong pintoe nyan dalam na pintoe lom, lé nyan na pintoe lom di dalam, ibuka gunci bubé raya baru tamong dalam. Alheuh nyan baru lapangan lagèe nyoe di dalam ko. Di untuk ureueng duek nyan, rupanya hana mandum nyang padahai ka dua lapéh, tapi hana mandum teumong duek lam lapangan nyan. Lôn kalon dalam peunjara, imumat bak jaroe bak beusoe meunoe hana meuho-ho, teuingat lôn, ya Allah, nangku. Asoe peunjara idi nyan ipeugah bak lôn lé keupala LP, lot ureueng 47 asoe kapasitas droe. Tapi ureueng nyang na di dalam ka lé 44 reutôh leubeh. Tingkai ngon imumat hana pat mi meudeh, leungiek pih, ya Allah, nangku. Maka peunjara nyan cit neukalon teuk, nyan laén-laén jih nangku. Laén-laén, na ureueng nyang bagian narkoba inan, bagian kriminal inan, na ureueng nyang tahanan politik, na ureueng nyang awak rayeuk-rayeuk, pejabat-pejabat, nyan laén nangku. Nah, di awak nyang pejabat-pejabat, na nyang na TV dalam kulkas, dalam, kai peuleumah bak TV nangku. Na nyang na kulkas, ikan nyan lagèe lam hotel bintang tujoh keudeh, tapi lam peunjara nangku. Ya, teuta-eu bak teumpat geuhnyan tinggai, nyang sang hawa teuh keudeh. Hai lam peunjara roh hawa teuh sang-sang meunan ta-eu meunoe karena na kulkas dalam dumpeue na TV. Keurau. Tapi nyang awak model pancuri, cue silop, cue manok, gob pane kulkas nyan. Cit gobnyan lam kulkas itu lok. Maka nuraka nyan ka meutingkat-tingkat. Karena syurga, daerah nyan syurga padum lah. Syurga lah, nuraka tujoh boh tingkat. Maka meunurot tingkat nangku, na ureueng nyang bak krak that ideh, bak krak nuraka ideh. Nyan ideh peureuté Fir'aun nyang peugah-peugah droe Tuhan nangku. Ideh peuduek, na nyang saban-saban ngon Fir'aun teuh. Nyang seumacam nyan, na Namrud nangku, na ureueng nyang model ureueng kaya sombong, nyang Karun teuh, nyang sapat ngon Karun. Sapat, meunurot tipe manusia. Na nyang model beungéh, peureuté masa Nabi jameun nyang beungéh keu Nabi nyang ba agama kan peureuté Abu Lahab. Na teuh ureueng nyang beungéh-beungéh keu ureueng ba agama, ureueng nyoe kan dum. Nyang keu kamoe dakwah, oh, ubé nan bibi bak ikheun, tubai bibi, peue nyang meudosa. Ya, nyang takot nyang keu sapat ngon Abu Lahab, ngon Nek Lahab keuh nan ka payah ka. Nah, beugöt. Nah, meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, Allah geumeusumpah. Sampai watèe lôn tuan beuet ikot beuet roh jih sigoe ngon Abu Keunirè, almarhum Abu Keunirè. Tinggai kan ka daerah kamoe, Keunirè ka ho Sigli. Tinggai daerah kamoe nyang beuet Tanoh Mirah roh jih. Kheun Abu Keunirè, meunyoe takhanduri rumoh, nak beureukat khanduri tanyoe, nak beureukat khanduri, boh khauri udeb, boh khauri maté, taundang sidroe ureueng nyang nan Muhammad untuk pajoh khauri. Beuna nyang nan Muhammad, nak beureukat khauri. Ha. Tapi boh Muhammad tok. Nan tok Muhammad tok. Maksud jih Muhammad hana meusambông ujong, bèk Muhammad Ramli, bèk Muhammad Yunus nyang meunan. Nah, bèk enteuk watèe lôn peugah Muhammad tok, na nyang soe nan Muhammad, na pakèk tok. Taundang Muhammad nyang sidroe untuk pajoh khauri. Ya, meunan. Nan Nabi. Pakon taboh nan aneuk teuh Muhammad? Karena taseutôt nan Nabi Muhammad. Ya, meunan. Ha, keujeuet teuh ramé-ramé aneuk miet teuh taboh nan saboh nan Muhammad lam kawan. Beuna nan Muhammad saboh. Ya, boh nan Muhammad. Tapi ya agam bèk ya inong gura tahi teuh tahu. Pane neuwoe ka amat teuh dudoe. Ha, jadi taundang ureueng nyang nan Muhammad tu pajoh khauri. Lôn tanyong ilôn bak Abu watèe nyan. Abu, meusti na Muhammad, Abu lakèe meu'ah, jih pancuri, kiban Abu. Ya, geuseuôt lé Abu hana peue taundang laju, dak pancuri pih taundang. Cuman cara undang sagai, bèk trok that tahu. Bèk tajak rumoh jih, "Assalamualaikum Muhammad pancuri." Tu malam neulangkah bak khauri. Seuôt lé Muhammad, "Jak lét ma neujak lé." Ha, bèk trok that meunan. Ka? Dubna leubeh nan Muhammad nyan nyang geuboh lé Allah. Ya, Muhammad nyan. Ci taeu teuk. Nabi nyang peurtama geupeugöt lé Allah. Nyoe ka seuring tadeungoe. Nyoe ubena teungku sang lôn tuan rasa seuring ceurita tanyoe kan. Tapi mengingat, mengulang kaji tanyoe. Nabi nyang peurtama neupeugöt lé Allah Nabi Adam. Dan neupeugöt Nabi Adam, neupeugöt Siti Hawa, neupeugöt syeuruga lé Allah. Nyan bèk trok tanyong meunoe lom, soe awai teungku na syeuruga ngon Nabi Adam, soe nyang awai keudeh. Nah, peue urusan nyoe, Mat? Itu nyoe taneuk deungoe ceurita sagai. Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa tinggai lam syeuruga. Dua. Rupanya na Iblih. Peugah lé Allah Taala. Iblih pih lam syeuruga. Rupanya Iblih watèe nyan mantong udép paspor ngon. Jeuet tamong lam syeuruga. Allah neukheun bak Nabi Adam, "Adam, na lôn ya Allah. Hawa, na lôn ya Allah. Hai, nyoe asoe syeuruga nyoe kan untuk gata tanikmati. Nikmati ju. Pajoh laju peue nyang hawa teuh, jieb laju peue nyang hawa teuh. Tapi ingat, nyoe bak kayèe nyoe beuh, wala taqraba hadhihis syajarah fatakuna minadh dhalimin. Nyoe bèk kaputoe keunoe. Nyoe bak kayèe nyoe, nyoe bèk putoe-putoe. Meunyoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin, gata teumasok ureueng nyang zalim." Siap ya Allah. Hari demi hari berlalu, waktu berganti, rupanya Iblih ideungoe tanyong. Teuingat Iblih, nyoe Adam ngon Hawa tapeuteubiet bandua. Bandua tapeuteubiet. Teuingat Iblih, meunyoe Adam ngon Hawa teubiet lam syeuruga, keu ka tinggai Iblih sagai. Ngat tinggai jih di dalam. Ya, meunan. Rupanya deungon irayu-irayu Nabi Adam, singkat cerita, roh meupajoh boh nyan. Ka pajoh bandua. Watèe neupajoh lé Nabi Adam, meuteulheueh lé Nabi Adam, teusut pakaian syeuruga bandua ngon Siti Hawa. Rupanya hikmah nyang paleng rayeuk gara-gara pajoh boh khuldi nyan, nyang geuboh nan boh khuldi, gara-gara pajoh nyan nangku geupeugöt peubuet dodoi droen. Iji meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Allah geupeugöt donya. Watèe geupeugöt donya, geucok Nabi Allah Adam ngon Siti Hawa. Nabi Adam ka neucok ôn kayèe syeuruga ngon tôb aurat, geupeutreun teuk u donya. Watèe trok u donya, geupeupisah ngon peurumoh geuh. Aci neueu teungku, enteuk na leubeh bak tanyoe umat Muhammad, hana bak Nabi Adam. Sampai Nabi Adam nyoe Hawa rindu beujeuet keu umat Muhammad. Taulang bak sot bunoe ceurita, Iblih nangku kok seunang até. Ipike lé Iblih, Adam mantong ngon Hawa teubiet, rupanya jih-jih pih teubiet. Jih-jih geupeutreun u donya Tuhan. Nyang keujeuet na ureueng lakèe meu'ah nangku, akai geuh meu-Iblih nangku. Gob beuteubiet inan, gob bubèk kaya nyan. Isang-sang bubèk kaya gob, geupike ingat kaya droe geuh, rupanya droe geuh pih han itém kaya. Na ureueng meuseumalu akai geuh. Nan tu'oh seumalu. Seumalu teungku watèe geuneuk peutreun u donya Tuhan, ilakèe bak Tuhan, "Ya Allah, lôn peutreun u donya, ka hana teumpat i donya, ya Allah." Hai seumalu kheun Allah. "Hana peue, ya Allah, ilôn nyoe hana teumpat ateueh rueng gob jeuet." Nyang keujeuet seumalu timoh ateueh rueng kayèe laén bu. Hana timoh bak tanoh jih seumalu ateueh gob jih. Ateueh bak giri, ateueh bak mamplam, ateueh bak panah, iék seumalu teungku. Nyan puta tugaih seumalu nyan, nan teupeue. Nyan meunyoe iduek bak panah, bak panah nyan beumaté. Meunyoe iduek bak giri, bak giri nyan beumaté. Boh ka teuka ka lheueh maté bak giri nyan, seumalu nyan ék udép. Ha, maté cit. Na ureueng meunan ku, gob beumaté, droe geuh maté cit. Man gobnyan na reuncana hana maté nyan. Nyan kan. Nah. Model na ureueng lakèe meu'ah, lagèe model ileumèe itam na. Na daerah. Lagèe ileumèe itam. Nyang ureueng-ureueng nyang peulara ileumèe itam nyan ka peue ilanya gob, ku droe-droe geumeulanya. Tugaih gobnyan peusakét gob. Peuraya pruet peurumoh gob. Soe bak nyan tugaih nyan. Padahai keupeue dak peuraya pruet peurumoh gob, gob na lakoe droe, bèk peuraya keudroe. Trok bak nyan tugaih. Nyoe meuseumalu di ureuëng. Rupanya Teungku, Iblih nyan geupeuteubiet cit lé Allah. Nyan, cit neukalon teuk. Nabi Adam Teungku meunyoe takheun seucara lahé, takheun bak lahé salah. Tanyoe kheun salah. Hakikat ka hana salah, Nabi pane salah. Gara-gara pajoh boh khuldi nyan sigoe salah lé takheun, rak segi salah kan? Ha. Rupanya karena sigoe salah geusuet pakaian lé Allah dari dalam syurga, pakaian syurga teusuet. Keulebihan tanyoe umat Muhammad Teungku, tapeubuet salah, tasuet bajée, geupeusok bajée Tuhan. I Nabi Adam teungoh sok bajée, teusuet bajée. I tanyoe tasuet bajée, tapeubuet salah, geupeusok bajée Tuhan. Ya kan? Ureuëng meuzina na isok bajée? Hana ka isuet bajée, ku isuet bajée, isuet siluweue meuzina, tapi lheueh meuzina mantong geubi lé Allah untuk sok bajée. Jeuet isok bajée lom. Padahai Allah kan jeuet geupeugah, geupeukreueh ju jaroe mantong. Geupeukreueh jaroe ban 12 nyang meunoe ju wiwi uneun teuh, meunoe teupeng ju jaroe, aki teupeng, kah jeuet sok luweue bajée lé. Meusti meunan geupeugah agam ngon inong ureuëng meuzina, nyan inoe di Meureudu Teungku na peue tanonton lewat ureuëng. Lé lewat ka teupeng, meunan teuh lewat lé agam ureuëng deukeue layang Aceh, ka teungét rajée ya lang. Brat icop, iku nyan napa. Cit lewat lé inong saboh ka teupeng, oh, layang buleuen, eh? Kan? Tapi Allah hana geupeugah meunan keu umat Muhammad. Nabi Adam sigoe salah geusuet bajée, tanyoe hana pre-pre salah tasuet bajée-bajée, geupeusok bajée Tuhan. Maka leubeh tanyoe sigoe. Ha, saboh. Umat Muhammad. Nyang keudua, i Nabi Adam sigoe salah geupeuteubiet lam syeuruga Tuhan. I tanyoe kôb jai salah sigoe beutôi tamong syeuruga. Tanyoe umat Muhammad kan, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Sigoe meuteumé kheun la ilaha illallah, akhé kalam, la ilaha illallah, dakhalal jannah, tamong syeuruga. Padahai teuset bak ma teuh kon paléh. Hai paléh sabe-sabe udeb teusalah sabe-sabe. Tapi bak watée maté meuteumé kheun la ilaha illallah ka tamong syeuruga. Sigoe beutôi tamong syeuruga. Nabi Adam sigoe salah teubiet lam syeuruga. Waboh ka leubeh tanyoe. Nyang keulhèe, watèe geupeutreun u donya, Nabi Adam ngon Siti Hawa geupeucre Tuhan, geupeupisah. Na riwayat Nabi Adam di India, Siti Hawa u Jeddah, maka geuboh nan Jeddah, kon Jed, Jiddah. Jiddatun nenek perempuan bahasa Indonesia. Bahasa kamoe Teumieng nèk inong. Inoe bak tanyoe Pidie peue? Mayok? Ha? Oh kon, mayok keudeh lom. Inoe peue cit? Odong-odong. Odong-odong kan pabrik plueng-plueng, eh? Oh, pokok jih peue nyang neukheun-neukheun. Aceh Utara na nyang mami kheun macam tu kan. Ha, pokok jih peurumoh nèk gam tu. Ha, peurumoh Abu Cik tu. Rupanya Teungku nyan hideh geupeuduek, geupeupisah ngon lakoe geuh lé Allah Taala Siti Hawa. Nyan cit neukalon tu, sigoe salah Nabi Adam geupeucre ngon peurumoh. I tanyoe Teungku, salah kon droe mantong, peurumoh tu salah, meusapat-sapat lam ngon peurumoh. Nyang habéh gura, tanyoe tan seumayang, peurumoh tan seumayang. Meutamah aneuk miet lam rumoh, aneuk miet pih tan seumayang. Oh, ma saboh weue teuh hana seumayang. Hai watèe hana seumayang, peue takheun. Leumo Teungku nyang likot na seumayang masa boh geurupoh. Hana, maka hantom takheun nyan rumoh leumo. Pakon peue cit takheun, weue takheun, atau geurupoh leumo. Ha, hana cocok takheun rumoh sabab hana seumayang. Mak rumoh tanyoe meusaboh tan seumayang, ka cocok that takheun weue Teungku. Saboh weue teuh tan seumayang. Nyan, kalau tanyoe Teungku ngon sapat ngon peurumoh salah geupeusapat Tuhan. Tapi Nabi Adam sigoe salah geupeucre ngon peurumoh. I Nabi Adam payah jak u Meukah hideh geutueng taubat Tuhan, teuk taceurita. U Meukah baru geutueng taubat. Ya, umat Muhammad mudah dah. Salah lam blang geutueng taubat lam keuleumbu Tuhan. Lam blang ideh tateumeunak macam takheun keu gob tawoe rumoh malam bak taéh lam keuleumbu, "Astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, peue ka kupeulaku lam blang, ya Allah, astagfirullah, astagfirullahalazim, ya Allah, neupeuampôn." Geutueng lam keuleumbu geutueng Tuhan. Ha, meunan. Hana payah jak Meukah lé baru geutueng taubat. Ka? Rupanya Iblih meunan geupeutreun keunoe u donya, meunan treun Iblih keunoe u donya, nan teuhôi jak Iblih pun. U laôt. Iblih meunan treun u donya u laôt ijak. Cit nyoe sideungoe bupah nyoe bèk salah-salah. Ha, Iblih kan ijak u laôt ilèe phon. Bèk enteuk meunoe enteuk bang kan deungoe meunan maté woe lakoe ureueng jak u laôt ron bang geuwoe lakoe kai woe Iblih ikèe. Tanyong lakoe soe peugah, "Teungku Wahid malam baroe, ka meuramah droe mu." Kamoe lam dakwah nyoe na saja nyang ancam-ancam lé gob. Nyang keu lagèe nyan bak salah nyan. Bak edit-edit meunan na. Ha, teuh neupeugah beutrok-trok, keu jih pasoe bak TikTok, bèk bak lucu sagai. Ikomen lé gob, ipeugah gadoh, peugah lucu, hana soe ipeugah dakwah. Ka simalam beungoh tapeugah, ya hana soe, kon hai bangai, kah hantom kajak bak dakwah ma keuh. Kah ilèe ngon TikTok nyan. Ka, ci deungoe beugöt. Iblih ijak u laôt keu jak kawén kot. Iblih ijak u laôt teungku kon jak manoe laôt. Iblih ijak u laôt jak peugah bak eungkot. Eungkot. Nabi Adam ka geupajoh boh khuldi, Nabi Adam ka geukeunong kutok Allah, Nabi Adam ka keunong murka, macam lé jak peugah keusalahan Nabi Adam. Bah ideungoe lé eungkot, teungku ipeugah ju bak eungkot laén, eungkot nyoe peugah bak eungkot ju, uma bagah that informasi teungku, model bagi bak grup ju. Ka ban saboh laôt kam peugah-peugah. Watèe kam peugah-peugah ban saboh laôt supaya beurita nyoe bèk panyang lé, bèk trok u darat, Allah meugeucok teuk eungkot. Geucok eungkot geutarek lidah Tuhan, geusuet lidah lé Allah. Nyan geupeugöt lam kitab Mukasyafatul Qulub. Rupanya geusuet lidah, nyang keujeuet binatang nyang hana lidah eungkot. Teuta-eu uleue meucabeueng lidah. I kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. I keubeue cit ubé silop meurado lidah. Tapi eungkot hana, hana patéh teungoh beungoh preh mugée teungoh lam gampông neuhôi mugée. Di eungkot saboh nyang na lidah beuh. Soe lé mugée empat eungkot neucok lidah droe neumeusuet, mang kusuet lidah kèe. Peue artinya? Artinya eungkot karena maka geupeugah lam kitab, ureuëng-ureuëng saleh jameun-jameun na nyang rumoh geuh bak binéh pasi, geuh bak binéh laôt, tapi han geupajoh eungkot laôt. Geupajoh ata darat, manok-manok mantong. Pakon? Karena beungéh geuh cit nyang ureuëng saleh-saleh nyan. Han geupajoh eungkot laôt karena eungkot nyoe pernah jiupat Nabi Adam. Rupanya hadirin yang berbahagia, nyang peureulée taneuk peugah nyan ureuëng meuupat, maka ureuëng meuupat nyoe cukôp yo ateueh singoh di akhirat teungku geusuet lidah lé Allah. Geusuet lidah. Ha. Nyang habéh yo ateueh kon di akhirat geusuet lidah, watée maté geupeukreueh lidah Tuhan. Peukreueh lidah Tuhan. Watée maté han cit tameucang, nyang beugöt-göt. Ha, beugöt-göt. Keunan tanyoe ejek-ejek gob. Uroe nyoe teungku-teungku dum ejek bak HP, bak TikTok. Na ureuëng inong kalon. Tak jai ureuëng inong ejek-ejek lôn. Ha, ipeugöt su lôn inoe ka gulok-ulok lagée lôn. Na nyang saboh lé awak meurdu nyoe, saboh lé agam. Teusét lidah. Nyang maté teusét lidah keuhai gam hai. Kèe hana idin na. Sampai maté ku han kupeudin. Ka ejek lôn hana kupeudin. Lé inong lukalan na nyang tari saboh, lé nyang meukat sipatu lom. Nah, lepas ni ureuëng. Nyang meunyoe kutupat, kujak bak ayah ikuat lakée. Kulakée apa hai? Inong ho taba model-model nyan. Dum laén bak dayah. Nah, beugöt-göt. Ha, ilôn kupeugah mantong keu masalah ka patéh hom kapreh singoh teumaté keu teusét lidah. Ipucap lé ureuëng galak tameuupat taejek gob. Ha, nyan teumaté singoh geupucap ngon imum, "La ilaha illallah." Teuhah babah, teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Keusoe ngon imum, "Peue ok ma keu ok?" La ilaha illallah. Itu nyang mata dasar. Oh. Thong keu imum. Oh, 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 ka bunoe. Jadi maté pahan. Kèe honda-honda gok pakai, oh. Ha, peujeuet meunan ku bak pajoh hareuem. Galak meuupat. Beugöt-göt nyan. Upat-upat. I kamoe teungku dakwah nyoe ka iupat kamoe, kamoe seunang meu, bèk ka pike ka susah kamoe. I kamoe dua peue meureumpok. Raseuki meunan i kamoe, pahala meunan. Kadang hana pahala rak pidato kamoe, na pahala kah upat-upat. Mai kah nyang meuupat beujeumot ka ibadat sagai ngat transfer pahala kamoe Tuhan. Beugöt-göt. Meunyoe meunan nyoe keuh teungku Iblih. Nabi Adam meunan treun u bumoe, i Nabi Adam mo lagèe ka jak u laôt. Meugeumô watèe Nabi Adam, un, un, mo Nabi Adam. Dubna treb geumo Nabi Adam. Na riwayat geupeugah rab bèe 300 thon geumo. Na ureuëng mo dubna. Ie mata Nabi Adam ka lagèe ie laôt idéh likot. Allah meupeugah binatang, teujieb binatang-binatang laén, ibeudôh jak jieb ie mata Nabi Adam. Teujieb ie mata Nabi Adam, leumak maméh ie mata Nabi Adam. Ipeugah lé binatang sabe keudroe-droe, "Hai mangat that ie nyoe. Leumak that ie nyoe." Geudeungoe Nabi Adam, watèe geudeungoe Nabi Adam, malèe geuh. Ngon soe malèe? Ngon ngon Allah. Geulapor lah. Bak soe geulapor? Hai, laén ho geulapor, bak Koramil cit gohlom na watée. Bak Allah lapor. Ya Allah, pakon Adam binatang dum ya Allah, pakon binatang yé jek lôn ya Allah. Putai yé jek, ipeugah ié mata lôn mangat that. Nabi Adam geuteupeue keu bahasa binatang. Itanyoe watée tadeungoe teungku-teungku cerita sang-sang keu Nabi Sulaiman nyang jipeugah bak binatang lagée keu, keu Nabi Muhammad peue jeuet man. Maka keuneuk takheun-kheun lé bak lam yahatan lé. Binatang kleuet hantom jiplueng, jimeuteumé ngon Saidina. Aci nyoe binatang kleuet ka hantom jiplueng meureumpok ngon Nabi. Rusa meureumpok ngon Nabi, gusuk-gusuk peugah haba ngon Nabi, beudeh beurangkat jak u laén. Ha, binatang kleuet han jiplueng ngon Nabi, tanyoe teungku binatang seuiek jiplueng. Kaméng kok brat seuiek kaméng teungku, tapi teutabah tanyoe teutai grob pageue teungku. Sabab pakon kali tigan kalkulator lé kaméng, han ita grob keudroe teuh geupeugrob ikat nyan, geubeh bahaya lom peuet boh gaki u langét. Trok bak ayat teungku na nyang tateumeung kaméng, uleuh teumeung hana tuoh peugöt, meuteumeung tem saboh na tem kueh na. Kueh na ikheun kom geuculok ulée kaméng keunan. Ka ulée lam teulangkôm nyang jiplueng i kaméng teuh meusu beureukan embek, embek, kana ulée langkôm peng, peng, peng tu. Ka beda tu. Aja tu leuek. Leuek gat ikut runcong bak u. Kukutur, ku. Nyan cong bak u roh, cicok culok lam guci nyang ku. Kukutur, geng tu. Lagée tanyoe toh geunteuk. Lagée toh geunteuk lai jatoh, kok lagak su pruk tu geunteuk. Citoh lai ja bulut. Ah, lagée ureueng keuneuk maté tu. Bukai lé, ho ka trok. Rupanya Nabi Adam geuteupeue bahasa binatang. Kayée jek geulapor, "Ya Allah, binatang, ya Allah, kayée jek lôn, ya Allah." Neukheun lé Allah Taala, "Hai, putai kheun man, ipeugah ié mata lôn mangat that, ya Allah." Geujaweueb lé Allah, "Pane bak jih mangat?" "Mangat bak lôn. Leubeh mangat, leubeh nikmat, leubeh leuzat bak lôn, ya, hai Adam, daripada bak jih." Nyang keujeuet lam donya nyoe lhée boh ié nyang paleng gét mi. Nan ni lagée laén-laén, nan ié laén, lagée ié nyoe ipasoe lam kaca aqua, aqua takheun, meunyoe ipasoe lam aini aqua, kon aini aqua. Meunyoe Fatimah, kon Fatimah ju tawa angku. Ha kan? Meunurot Pak Iduek angku, bah iduek ho laén, bah iduek lam Fanta keudeh, tuléh kata Fanta, ka keu ié Fanta. Lagée kupi angku. Maka ié nyoe cit mai boh kupi, bah iboh nyan peue kupi boh keunan, bah iboh kupi itam, kupi itam, nyan iboh kupi putéh, putéh angku. Uroe nyoe nan kupi, ka bangai di Teungku meutateuoh tali. Tanyong peue neujép kupi, kupi peue tanyong hana teupeu na lé geutak jai kupi. Trok bak espresso na, sanger na, kupi luwak na, hana geuteupeue. Ilôn ipakat lé awaknyan. Teungku peue tajép espresso sigoe jeuet. Iba ju bak keudè Teungku, lôn kafe meutuléh utak ramé aneuk muda na. Iboh ju kupi Teungku nyang plok iboh inoe. Cak, meunyoe ipasoe lam glah, Teungku, glah lôn kalon paih ubé glah ibi-bi ié keumeureuboh lam jeuntra kan. Nyang keu ubé na. Ubé na. Na nyang ipasoe lam plok nyan tiga Teungku kan, hana tateupeue lam plok nyang plastik. Balong jép. Lhée goe lôn tarék-tarék lah. Ka hana lé lôn pike peue ka kreueh nyoe. Ingat peue Lailatul Qadar nyoe. Lôn plôk, lôn priek keureutah lôn, hana ié dalam. Tatanyong padum bayeue, 15 ribée, 20 ribée. Teuingat lôn, ya Allah, Teungku, 20 ribée lhée goe hirup. Di gampông lôn, 20 ribée saboh ciriek, 18 di meulasah, habéh laju. Bukai lé peubuet ka keunan. Rupanya ié nyang paleng gét lam donya lhée boh ié sagai. Ci deungoe, ya, lhée boh ié nyang paleng gét. Nyang peurtama, ié nyang iteubiet bak jaroe Nabi. Ha, meunyoe kheun kamoe deh jaroe, meunyoe ureuëng Pidie inoe sang daerah nyoe aroe. Nyang iteubiet bak aroe Nabi. Beda, kamoe beda. Keu Teungku Syukur ka geujak daerah lôn, geuh nyan geupah peurunoe bahasa daerah lôn, lôn jak keu daerah geuh nyan peurunoe bahasa geuh nyan. I kamoe ideh ka jak ju ka wét keunan, wét meukheun, inoe i Pidie wét ikheun. Ka nyambong dia. Ka? Rupanya watée ureuëng ka habéh muprang, ka habéh grah, watée nyan ka titiek-tiek ureuëng ka habéh grah ngu. Nabi neupeugah aroe meunoe, nyoe bak jaroe Nabi, nyoe bak aneuk jaroe iteubiet ié brum, iteubiet meucrok-crok ié. Meureumpah-reumpah ateueh ureuëng jieb ngu, mandum puas, nyan keuh ié nyang paleng gét lam donya. Sang lôn tuan rasa nyan di ateueh ié mutlak lôn hana teupeue nan ié nyan. Ha, nyan ié nyang paleng gét. Nyan sigoe tok iteubiet jameun geuh, hana iteubiet lé sampoe uroe nyoe. Pakon hana iteubiet lé? Hai Nabi hana lé pat hana iteubiet. Ka saboh. Nyang keudua, ié nyang paleng gét, ié nyang teubiet bak gaki Nabi. Nah, kon Nabi Muhammad, Nabi ta, Nabi Ismail, ya, bak meuglung-meuglung Nabi Ismail, blum, beureutôh geujak malaikat, geucôb tungkat lam tanoh, puam, iteubiet ié teungku, bub, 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 iteubiet ié. Geukalon lé Siti Hajar teungoh neuplueng, neukheun lé Siti Hajar, "Zam, zam, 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 kumpul, kumpul, kumpul." Sangkira hana geukheun nyan lé Siti Hajar, nyan Meukah nyan ngop teungku ngon ié nyan, nyan ban teuga. Sampoe uroe nyoe teuga that ipo ié nyan, ya, ié mon zam-zam. Maka ci neueu teuk ié mon zam-zam. Ubena manusia lam donya geujak keunan teungku, geucok, geuangkot, geupeusoe lam jerigen, geupuwoe, geumanoe, geujieb, geupuwoe keunoe u nanggroe maséng-maséng, dum teungku meujuta ureuëng cok, tapi hantom peureunah thô meusaboh watée. Uroe jih jameun peureunah watée jitôh ujeuen teuga that-that teungku. Kareuna mon zam-zam ka lam lhok teungku, Meukah nyan ka meunoe jih bak iduek, Ka'bah nyan ka lagée lam beulangong. Nyan ié ateueh gunong itreun keunan mandum itôh teungku. Broh-broh ipeutreun keunan. Meunan lheueh ipeutreun abée-abée keunan, ibeudôh peuneliti teungku, ureuëng luwa nanggroe jak pareksa ié, rupanya air yang paling tersteril di dunia, yang paling gleh dunia, nyan keuh ié zam-zam. Han beurubah ié. Neucok ié zam-zam neukeubah nyoe, ié aqua nyoe neukeubah meulimong thon, 10 thon, mungken ka itreun lom. Tapi ié zam-zam jeuet keubah ju 50 thon lagée thot, han beurubah. Meunyoe meunan ié nyang paleng gét, ié zam-zam, ié nyang teubiet bak gaki Nabi. Geupeugah lam kitab, di sampéng ié zam-zam jeuet keu ubat, soe mantong nyang seuréng mengkonsumsi, bahasa laén atau bahasa laén, soe nyang seuréng jieb ié zam-zam, besar kemungkinan maté seulamat iman. Nya, hikmah ié nyan. Maté seulamat, meunyoe seuréng tajieb. Nyang keujeuet ho ureuëng dayah Pang Wa, beuseuréng neujieb. Man kiban cara teungku, neujak u Arab. Kon teungku meusti hana tajak i Arab, i dayah Pang Wa kiban cara neujieb, ié laôt neujieb, ha. Kiban cara keuneuk jieb. Meukon jumoh dubu panyang beutrok u Arab. Dua. Nyang keulhée teungku, ié nyang paleng gét na di gampông tanyoe dan na bak tanyoe malam nyoe. Nyoe ié nyang paleng gét. Le na apui lam donya nyoe teungku ka ngon ié kan? Meusti tutong rumoh teungku nyan bék ba minyeuk, ba ié siram. Meunyoe neuba minyeuk han teumeung teubiet kok. Nah, meunyoe meunan ié donya leuen ngon apui, meunyoe meunan na ié apui akhirat teungku pih leuen ngon ié lam, puta ié nyan, ya, ié nyang na bak mata umat Muhammad. Nyang teutamong iteubiet ié teungku. Nyang keujeuet hikmah teutamong ié teubiet, hai teubiet apui. Seubab ngon peuleuen apui ié. Nyan, teuingat keu desya teungku brum ro ié mata. Nyoe ié mata nyoe ngon peuleuen apui nuraka. Nyan keuleubehan umat Muhammad. Tapi payah ada. Payah ku hai tem. Beutingat, beuteumé, beuro, ié mata tingat keu desya, payah. Bak sinetron teungku dum taimoe nyan kan. Asai ka lakoe ka beuseulingkuh, ka meulayi ureueng inong ka seumayang, kadang lam sampéng teumpat, "Ya Allah, tunjukilah suamiku ke jalan yang benar. Kembalikan, ya Allah." Brum, ié mata, ié mata péng. Ié mata péng nyang sinetron. Beuteumé tingat keu desya, hai tem ku, nyoe that-that nyoe, nyoe. Teuingat keu desya, cit kon teumé teukhém teuh. Jiwoe rumoh teuk teh, peuleueh lampu-lampu duek ngon peurumoh. Peuleueh lampu duek ingat keu desya, ya reutak nyoe ban taingat ku cit. Watèe peurumoh kupeue neukhém. Usôi lakoe kiban teukhém, watèe tameucewek dua nyang rubah lam blang itangen. Meugeukhem dok peurumoh likot. Tanyong lakoe, "Man peue takhém gata?" "Puhan takhém, watèe rubah lam blang nyan, ilôn ka atah teueng, ilôn ka laék keubeue rubah." Ha, payah tu. Payah nyan. Pakon teuingat keu desya tanyoe hai tem lé teumoe, até ka kreueh. Até teuh leumbot. Hana ileumèe. Teuma meunyoe tanyoe hana ileumèe ko. Ban sigoe-goe keunan, cit tanyoe teungku-teungku. Pat tabeudoa, "Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa akhrijna, ya Allah, minad dunya ma'al iman." Neupeuteubiet lôn lam donya nyoe, ya Allah, beuna iman. Wa akhrij ahli baitina, ya Allah. Ha, aneuk miet lôn i rumoh, ma aneuk miet, ya Allah. Wa awak rumoh lôn, ya Allah. Neupeuteubiet kamoe lam donya bil iman. Allahumma hawwin alaina fi sakratil maut. Neupeuseulamat kamoe, ya Allah, watèe maté. Kamoe watèe ka item, ka item, leumoh teuh até muphom. Tanyoe payah tanyoe ku. Meusti duek sigoe-goe teh, 15 menit taduek tanyoe laén inong. Tameungadu bak Tuhan beuserius. Ya Allah. peuamphon desya lôn, ya Allah. Watée kukuliah jameun kok le hana kuseumayang asa, ya Allah. Tamong poh 3, ya Allah, woe 6.30. Watée keuneuk seumayang, ya Allah, jipakat pajoh bakso lawak. Han kupajoh, itraktir. Oh Tuhan. Watée gadih-gadih kujak meuet, ya Allah. Hana kujak beuet lalée, kujak sikula, ya Allah. Tarku ta'allum kabirah tinggai beuet desya rayeuk, ya Allah. Oh Tuhan. Watée gadih-gadih uroe jéh ôk kurebonding. Han kurebonding, ku-eu gob hawa ku. Na nyang peureunah, ya Allah. Lheueh kurebonding kucèt putéh watée nyan. Kuwoe u rumoh geukheun lé ma ku, "Neupiôh nèk." Hai mak lôn kon nèk. Tahu kah? Nyoe lôn si Nur, mak. La ilaha illallah, peue jak ka tuha kah ngon lôn. Ilôn si Nur, Nur tapak baroe putéh, oh. Kui ka peunoh beungoh ka jak bak kawoe putéh laju lagak. Oh Tuhan. Jameun, ya Allah, yoh gadih-gadih, kugusok siluweue keutat-keutat that. Na nyang peureunah, ya Allah, nyoe bak droeneuh kupeugah, bak gob kujeuet peugah. Nyang tiga, ya Allah, kok keutat kutoh, ukuran kutoh geunteut hai teubiet. Sebenarnya kan hai teubiet, ya Allah, hana tuho teubiet. Oh Tuhan. Desya lôn ngon ureueng syik ku, ya Allah, nyang brat. Kuseuôt ma, kuseuôt yah ku, ya Allah. Dudoe, ya Allah, ya Tuhanku, watée ka kumeukawen. Desya lôn ngon lakoe, ya Allah, cukup jai. Hana pre-pre ku beuternak lakoe. Nan tu'oh lé beuternak? Teumeunak. Iji karena ka le goe kon lé teumeunak kheun beuternak. Lagée tanyoe peulara manok. Nyang tapeulara manok, meunyoe saboh manok nyan memelihara ayam ikheun. Ma meunyoe ka le manok kan beuternak ayam. Tanyoe pih lagée nyan, hana pre-pre keu lakoe. Saka meureumpok lakoe-lakoe bangai, tinggi-tinggi, bangai, meulungkop bangai. Peue lakoe? Tapi sabe kheun bangai keu lakoe. Untông pih i lakoe pih hana tu'oh-tu'oh, dah meuleueh kan tatu'oh. Bangai-bangai kèe tujoh boh ka aneuk miet ngon kah. Nyang desya-desya meunan bak tameungadu brum ie mata ku. Nyoe keuh ie mata nyoe geutampong lé malaikat. Ho geuba? Nyan watée lam nuraka geucok brum geupreuek u ateueh, keunong bak muka, leupie bak dada, meusab-sab lam gaki ku. Itheun meusigoe minggu. 3 minggu lam nuraka, padum ploh ribée thon donya ku. Siuroe ideh 1000 thon i donya. Siuroe ideh 1000 thon donya. Mami 3 minggu ideh, gét na treb ka? Ya, ka leupie di lam nuraka. Oh, peureulée buleuen-leuen ku, buleuen-leuen bék udeb lé, buleuen tamoe. Ya, beuna. Mampat aku ada ya. Na ureueng di dayah Pangwa nyoe, ku sampai geugeudam-geudam adeue, geucik-geucik pih ajak rumoh geuh nyang geumo, tapi kon nyan masalah, masalah laén. Nah, sampai geuden-den geumo. Lakoe paléh. Talot aku akée geupeubloe inong laén geubah. Rupanya gara-gara lakoe meukawen lah. Nyan ie mata nyang geutampong di malaikat. Geupreuek lam nuraka watée ureueng nyan. Oh, lagée geupreuek pertama. Apui-apui palaén keunan mandum meutamong ni. Maka tapuwoe teuk bak thot, ie bunoe lhée boh ie nyang gét. Ka teuingat nyoe? Peurtama, ie teubiet bak haruan Nabi, keudua bak gaki Nabi, keulhée bak mata umat na. Ha, ka jeuet woe. Ha, hana nak woe, sambung bacut teuk. Ka? Payah Nabi Adam geumeududoe teuingat Nabi Adam. Peue tamoe lé sabe-sabe, Siti Hawa hôi jak. Karab 300 thon barô teuingat keu Siti Hawa. Oh, Siti Hawa nyoe, oh, maka kon. Meunyoe meunan payah kuat seutôt Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam beurangkat. Rupanya meulikot Nabi Adam ku timoh bak kayée dua macam jeuneh bak kayée bak ie mata Nabi Adam. Nyang phon bungong lawang kling. Nyang keudua, pohon kayu manis nyang kulét manéh tu. Nyang jeuet bak ie mata Nabi Adam. Nyang keujeuet, karena jeuet bak ie, jih tatiek lam ie lom, lam kuah. Ha, ni ka lam ie lom tadi. Man geutho lé ureueng jeuet bak ie mata, mah na teubiet ie mata ka teungku, sitiek beuteuga beuipo kuah lam mata, ka teubiet ie mata lom. Droeneuh nyan teuh. Teuingat Nabi Adam nyoe meunan payah tajak, beudôh beurangkat Nabi Adam. Keudeh u barat geujak Nabi Adam. Hana peue neueu keunoe keudeh neueu. Meunurot informasi tanyoe ka lewat Tring Gadeng. Nyoe teungoh geujak. Nyoe teungoh geujak nyoe. Hana peue neupreh. Neuéh-éh ju ilée enteuk meunyoe ka trok lôn peugah. Hai musoh jih kamoe piang dakwah nyoe meuteumé piôh hék lah kan. Piôh hék kamoe dakwah nyang keu lagèe nyoe. Sebab mangat tadakwah bak TV daripada dakwah bak gampông nyoe. Bak TV na reklame jih. Inilah dari La Segar. Ipeuleumah La Segar nyan kan. Ka piôh lé dakwah nyan. Ibi La Segar, ka jieb La Segar tu. Inilah dari Wadimor. Ibi ndeuk até dawa na jakrong Wadimor. Ya kan? Suabnyoe pula larutan penyegar dari minyak kayu putih nyang tasponsor nyan. Inan meureumpok péng, nyan meureumpok. Inoe di dayah Pangwa po tasponsor u muda nyoe. Inilah u muda nyoe, ibi hana na ba. Mah habéh tajeuet, mungken brok-brok dak puoh. Bukai lé, teungoh geujak. Man, nyan peue su nunggu, su tapak geuh. Man raya geuh su tapak, Nabi Adam raya. Man meunyoe raya Nabi Adam, ka raya gaki geuh, meunyoe raya gaki, ka raya su tapak geuh. Nyan, meunyoe ubit su tapak. Nyoe pindah ipin lewat. Sehingga neujak uroe su'um meugudum-gudum bak kayèe tan timoh sibak, naleueng tan timoh siôn. Silop dan cit bayang nyoe su'um that-that. Meuthon-thon geujak ipat di India, iho ngon tapak keudeh. Geujak u Arab keudeh. Rupanya bak neujak-jak ka troh u Arab keudeh. That treb ka troh u Arab. Neukalon bukét saboh manyang bukét nyan. Teuingat Nabi Adam, sang meunyoe taék ateueh bukét nyoe mudah takalon ureueng di miyueb. Beudôh ék teukeudeh ateueh bukét nyan. Trok ateueh bukét nyan meudoa Nabi Adam, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan. Neupeurumpok lôn, ya Allah, ngon dara barô lôn, ya Allah, ngon jodoh lôn keulayi, geuthat treb ka kamoe pisah, ya Allah." Meudoa Nabi Allah Adam. Meudeuh deuh Siti Hawa deh teungoh neujak. Nyan beudôh Nabi Adam, treun Nabi Adam dari bukét nyan, jak meurumpok ngon Siti Hawa. Bak teumpat meurumpok nyan geuboh nan Padang Arafah. Peue Arafah, keunal meungeunal meuturi keulayi Adam ngon Hawa. Nyan bukét bak neudong Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah. Nyan Jabal Rahmah na lam Padang Arafah. Jabal Rahmah. Peue makna jabal? Bukét. Rahmah, kasih sayang. Nyang keujeuet meunyoe tajak haji, tajak umrah, tanyoe iba keunan bukét nyan, ipeuleumah keunan. Ipeudong ju moto, ureueng plueng ju keunan. Plueng ju ya. Ilôn 2014 rujih nungku, ka keu ureueng ba mantreun keunan ka plueng-plueng ju. Ilôn lôn plueng siat ju. Rupanya lôn ék, cukôp hék bak taék bukét nyan, aneuk batèe ubé-ubé raya ék laju, ék, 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 udah hék bak taék. Rupanya teududoe 2016 lôn tuan jak umrah ngon ayah caleue, ngon ayah caleue. Barô lôn eu rupanya na reunyeun rak keu ngon. Oh, teuingat ku uroe ku ka lheueh jla ku 2014 jameun rak likot ku ék. Kon lôn mantong ku sabab ramé-ramé, jadi hana meuhi bangai lôn sabab teumeusigoe bangai di watèe nyan. Ha. Rupanya nungku ék ladeh. Lôn kalon na pamflet ipeugah nungku. Na pamflet nyoe bahasa nyoe meunoe nungku. Jangan corat-coret ituléh. Hai bi ciceu nungku, hai bi ciceu. Rupanya ban taék u ateueh nyan ta-eu teuk na tugu na ateueh bukét. Ka peunoh ciceu nungku. Hana pat ciceu lé ukuran. Ipeusewa spidol nyan nungku. Nah, awak-awak Pakistan iba spidol ipeusewa lé. Untuk ijok ju spidol. Tacok tatuléh ju ban tatuléh untuk meubayeue teuk. Ilakèe dum nyang heuet inan. Dak basa tanyoe ngon péng tanyoe ka 300 ribèe ilakèe. Tapi spidol ijok siat. Tapi kèe nyoe gratis. Ya, rupanya ulôn kalon tu ureueng tuléh, tuléh nan jodoh. Nyang agam tuléh na ureueng inong, ureueng inong tuléh na ureueng agam, tuléh, tuléh. Ilôn hana lôn tuléh, hana lôn tuléh. Hana lôn jeuet tuléh. Lôn takot bunoe teuingat lôn, pat lôn tuléh yo. Tatuléh nan jodoh keudeh ateueh jodoh gob tu, meurot jodoh gob keu lôn, gabuk lôn ngon gob. Hai dan pakaian. Nyang geuyue lé Allah kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Keujeuet ureueng asai ka lheueh tuléh nyang ka duek lam lalong kiek batèe, that raya batèe, duek nyang meudoa ko. Nyan ka lheueh lôn prediksi doa pasti meunoe ko. Nyang muda-muda, seperti dong bak jalan. Meunoe meudoa, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah." Al-Fatihah. Nyang muda-muda. Nyang gadih-gadih. Nyoe teuh gadih. Teuta keu layeue mandum. Ha, tu'oh nyang ka lhèe boh aneuk miet, peu bulèe keuneng raya keu nyang aneuk gadih, pat tu'oh dong. Nyang gadih-gadih meudoa meunoe. Hai nyang gadih-gadih ka agak meutilu alang siang nyan, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah. Neubi linto keu lôn saboh nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh." Al-Fatihah. Nah, nyang gadih. Nyang tuha-tuha. Nah, nyang ka geupeugah droe meunoe han geubri peugah. Nyang ka na cucoe trok keunan lakèe cit. Man peue lakèe? Lakèe jodoh. Man ka na teungku, lakèe tamah. Nyang peurumoh bak likot. Meudoa teuh geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya kheun. Geutaka ju, "Ya Ilahi," doa lam até bèk deungoe peurumoh. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Saboh teuk, saboh ka na likot. "Neubi dara barô keu lôn saboh teuk, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureueng dayah Pangwa, meusen tahan that, tapi bodi anco that." Seuôt lé peurumoh bak likot han geudeungoe, "Amin." Takira deuh geudeungoe lé peurumoh geuh. Tuwoe peurumoh na reuncana kukoh takue ninoe. Rupanya peurumoh na doa droe cit. "Ya Allah, neubi lakoe lôn bèk meukawen laén." Ingat malaikat, bunoe kheun amin nyoe ka peugah bèk meukawen laén, kuantok ulèe nyang batèe, teubiet sam teuh. Ka? Peue ka ujeuen, ha? Nyan awai lé mandum. Ka, teuh teuk. Ha, Nabi uteuk aja. Nyoe nyang teuneuk nak peugah keulebihan nan Nabi Muhammad lé. Rupanya teungku Nabi Adam watèe meureumpok Siti Hawa teungku. Iteubiet ju su lam babah bandua geuh. Sabab hana tanyong-tanyong, hana tanyong bak Siti Hawa, ho kajak beureukan. Rumoh soe ka piôh, rupanya rumoh mambu ureueng tan. Iteubiet su lam babah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Na meuhi beudôh bulèe nami. Kadang meubulèe tampi beudôh. Pait meutu lom ka tiep malam. Rabbana zalamna, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Ya, ka meujaweueb, ka meujaweueb ata Tuhan peugah bunoe. Wala taqraba hadhihi syajarah. Bèk kaputoe droe keu bak kayèe nyoe. Meunyoe biet kaputoe kapajoh, fatakuna minadh dhalimin. Zalim kah zalim. Ka meupajoh, meujaweueb pajoh. Rabbana zalamna. Kamoe ka zalim, ya Allah. Siti Hawa. Kan? Keudeh duek apa? Keudeh duek, keudeh. Keudeh apa? Ya Allah, Tuhanku. Hana jadeh ujeuen, ka jadeh ngon nyoe. Buka. Hana peue droeneuh ngon nyan pih ka buek. Ka? Hana deungoe lé, ya? Rabbana, hai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana. Meunyoe hana neupeuamphon kamoe, ya Allah, lanakunanna minal khasirin, Keubiet kamoe nyoe ureuëng nyang, aci neukalon ku. Nabi Adam, "Rabbana zalamna." Hai, Nabi Yunus watée uet lé eungkot. Lam pruet eungkot Nabi Yunus peue ta neukheun, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Hai. Aneuk peue hai. Teuka peugah Tuhan tiga-tiga puta lé hikmah. Kadang si awak tulak ujeuen engkau gaya. Ya. Ka? Nabi Yunus, "La ilaha illa anta," hana Tuhan, ya Allah, keucuali Droeneuh. "Inni," lôn nyoe, ya Allah, "kuntu," keubiet-keubiet lôn, "minadh dhalimin," daripada ureuëng nyang zalim. Nabi Adam, bèk karu, ya, bèk karu. Kah lom, ya. Nah, tengah. Nah, nah. Ikah memang, deungoe, yu. Ka. Nabi Adam, "Rabbana zalamna." I Nabi Yunus, "La ilaha illa anta, inni kuntu minadh dhalimin." I Nabi Muhammad nyoe kon hana dosa. Tapi istighfar Nabi na riwayat nyang peugah 70 goe simalam. Na riwayat nyang peugah 100 goe siuroe simalam. Istighfar Nabi. Peue ta istighfar? Astaghfirullahalazim, ka lakée amphon bak Allah. Nabi Muhammad na salah. I Nabi Muhammad sika geujanji Tuhan, "Muhammad, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Gata ka lôn peuamphon, u likot upeuamphon, ukeue-ukeue upeuamphon, meunyoe basa tanyoe. Hai Muhammad, meunyoe ka neupeubuet dosa, sang-sang ka meunoe keu Tuhan, ka peubuet ju keudeh, hana dosa kah Muhammad. Tapi Nabi tanyoe hana pré deungon istighfar, hana salah peugah salah. Nabi Adam hana salah bak Allah, tapi peugah salah. Nabi Yunus hana salah peugah salah. Ureuëng hana salah peugah droe salah, nyoe cukôp hayeue. I tanyoe droe teuh cukôp salah peugah gob salah. Nyoe nyang hayeue lom. Meunyoe sangkira tanyoe tatem lagée nabi-nabi nyoe meungaku droe salah, meugabuk adak. Kapolsek hana buet, payah suet bajée, lipat bajée, nunggu peubloe bajée, meusoe bloe bidan. Awak-awak batalion, awak-awak teuntra mandum hana buet, nunggu pakon mandum peugah droe salah keupeue polisi. Peunjara sagai beuraya. Peugöt peunjara aju ubé simpang lhée, nomor 2 ubé keudée bak lapangan beuraya lom tapeugah nyan. Peunoh keudroe ureuëng. Buka aju pintoe ban beungoh nyan, nyan lakée meu'ah contoh. Bupati ju, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana zalamna, rabbana zalamna. Syah ka bupati ju keunan. Nyang laén-laén ho pak, bèk nyan ho, ka u peunjara sampai ku. Ka bèk nyan. Ma meulikot bupati ka wakil ju. Rabbana zalamna anfusana, rabbana. Ira na pak puta, pu pak, pak puta, gara-gara nyan diken, ken, ken meuramah. Meusi nyoe contoh. Meunyoe wakil bupati keunan keu sekda ju likot, rabbana zalamna, rabbana zalamna, wa miliar di teungoh nama hopeng, rabbana. Kan? Mai meulikot nyan kan kamoe reunu ju seutôt di pak caman pi, rabbana zalamna 1.500.000 nama, rabbana. Meunyoe camat ka keunan geuchik au jak. Ih, geuchik pi, rabbana zalamna 300 juta barosan. Nama hopeng. Meusi, meusi. Meunyoe geuchik keunan, Teungku Imum keunan cit. Rabbana zalamna. Ilôn Teungku Imum mikir masalah breueh pitra warée ku pajoh. Warée kée pajoh mantong keungkeung kée sampoe uroe nyoe. Rabbana zalamna. Mang Teungku Imum ka keunan, di kamoe-kamoe Teungku dakwah ka keunan cit. Rabbana zalamna. Mai droeneuh Teungku dakwah kamoe pi peugah sagai, rabbana zalamna. Mai kamoe ka keunan droeneuh hon ya. Ka keunan cit, mandum keunan. Geudeng lé Pak Bupati, na ureuëng di luwa lom. Hana lé ka keunoe mandum Pak, rabbana zalamna. Peue rabbana, rabbana zalamna, hana sapeue buet sapeue lé luwa. Meunyoe meunan ta introspeksi diri nyoe, mandum nyoe na salah. Ilôn péng 13 miliar baroesa, jak cok pulang, hana jadeh kucok. Keu pulang, geuseuôt bak waki, kheun bak waki, kah hana pulang, keu pulang Pak, teuba kan pulang. I waki uju bak sekda ju droeneuh hana ba péng, ikée, oh, bak peurumoh keudua ureuëng. Jok pulang. Ih, gobnyan pih bak Pak Camat, "Camat, pulang." Ih, Camat pih ho teuma kon uyueb geuchik. Geuchik, geuchik, "Pulang, pulang, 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 pulang péng masyarakat." Mandum meupulang-pulang, ih, masyarakat baru mah. Ya Rabbana zalamna. Ya. Meunyoe tatem peugah droe salah, tapi uroe nyoe karena han tatem peugah salah, tanyoe dah peusalah pejabat, pejabat peusalah, pokok jih saling salah menyalahkan lah. Maka watée han tatem peugah droe salah, meugabuek teuk. Rumoh tangga tanyoe meunyoe tatem peugah droe salah, na gabuek rumoh tangga. Mana dua lakoe teungku meunan jeuet gom jeuet lakoe. Bak keuneuk peumeu'ah lôn, Bang. Lôn salah ngon droeneuh, Bang. Peue salah keuh, Bang? Lôn selingkuh. Ngon soe? Awak Banda Aceh. Pat khanduri, awak inbox. Bak Facebook, di inbox ku teungoh malam, Bang Sabi. Hai, kuteun itanyong sayang, lagi ngapain? Sebab sifeuet tanyoe ureueng inong, teuka lheueh tameukawen, hai kon mandum, kan? Teuka lheueh tameukawen, nungku nyan watée itanyong lé agam laén, sayang, sigoe ikheun uma meuthon deungon. Sayang, lagi ngapain? Jangan terlambat tidur, nanti sakit. Jangan lupa makan. Uma, masya Allah. Nyang tiga itu yang jangan terlambat makan. Uma, perhatian banget. Masya Allah. Nyang tiga itu yang jangan lupa makan. Yang di rumah yang cari makan, yang jak u laut, kahi ka tron Thailand. Jangan lupa tidur, nanti sakit. Di rumah yang beli tempat tidur, ka lagée hi moto meu tulak. Sigoe ikheun sayang di gob uma tinggai. Nyang keujeuet tanyoe nyang ureueng agam nyang ka na peurumoh. Nyan tatéh tanyan di gob-gob, teutabong ku. Hana peue, memang bak phon malée deuh. Cit malée. Cuman teungoh-teungoh malam pun malée soe deungoe. Até yu sayang, buka pintu. Ureueng inong nyoe hantom takheun sayang. Sigoe takheun sayang. Uma ku, lagée lintah keunong bakong. Masya Allah, beda banget kan. Mai tengok hana takheun-kheun, tentang hana ié katanya kan. Ya, bukai lé, ho ka trok cerita. Ban tameungadu, "Ya Allah, bang, neupeumeu'ah lôn, bang, lôn ka selingkuh, bang." Geuteh lakoe ka treb ka. 3 buleuen ka meugumoe watée lakoe ka. Ih, lakoe ka ubit haba nyoe. Geuteh peurumoh kupeuneumoe droeneuh, geutôi lakoe ilôn pih lagée ka. Mai droeneuh ka treb kée ka nam lam buleuen. Bang neupeumeu'ah lôn, ikah pih ka peumeu'ah lôn. Ilôn bang bék lé, ikah pih bék lé. Meunan neupeumeu'ah. Kamoe awak. Ah, neugalak. Kamoe amuah ka geuh aju. Hana gabuek. Tapi pakon gabuek rumoh tangga tanyoe, nyang keu nyan masalah. Ban woe lakoe lam mata peurumoh tanyoe. Cit inong meujeuet tangui hai. Hanjeuet tangui ba. Di peurumoh pih geuteu'ot, "Hanjeuet tangui, hanjeuet tangui. Mang boh aneuk miet ka jeuet tangui." Nak kalon. Cit salah droeneuh. Oh, bék ka salah kée, salah kah. Hikah ban saboh kuru ka hanjeuet pakai. Hanjeuet pakai apa? Ka 20 thon udeb jeuet pakai. Tu'oh lé peurumoh, droeneuh salah, kah salah, droeneuh salah. Bujak jak bak geuchik. Poh 3 malam rumoh pak geuchik. Ci neubayangkan poh 3 malam rumoh pak geuchik, i pak geuchik teungoh na keugiatan geuh. Hai maksud lôn teungoh buat surat gob, hana habéh deungoe lôn. Oh, droeneuh cit galak that peupaké lôn ngon geuchik, ya? Ka? Poh 3 malam. Assalamualaikum, assalamualaikum. Budak pak geuchik buka pintoe. Waalaikumsalam. Beuna pakat. Meunoe Pak Geuchik, nyoe lôn jak bak droeneuh. Karena droeneuh selaku ureueng tuha. Jadi sebagai lôn hormati droeneuh Pak Geuchik. Ah, hormati Pak Geuchik. Poh 3 malam Pak Geuchik, hormati Pak Geuchik. Meunoe Pak Geuchik, lôn jak peugah nyoe inong lôn hanjeuet meunoe pakat Pak Geuchik. Beutôi lé peurumoh mak peugah hanjeuet pakat. Ka hanjeuet pakat, keupeue meukawen ngon lôn? Maka han meukawen ngon tiang Telkomsel awai. Ini Pak Geuchik soal lôn. Cit tok salah jih. Oh, bèk na salah lôn, Pak Geuchik salah droeneuh. Salah kah, salah droe. Pak Geuchik kamoe manggu. Dah nyang beutôi. Kan lagèe juri main poli kan, nyang sumi keunoe, kan sumi keudeh. Dudoe geusot, geusot Pak Geuchik. Teungoh, beutôi lakoe. Salah droeneuh Pak Geuchik. Ah, keupap ku kata lagèe. Kheun keuchik kèe meusikrek keunoe peugah haba kata lagèe. Nyoe awak kah bèk lé taba bak Kapolsek, bèk taba bak KUA. Kiban cit Pak Geuchik tamita GLM lam punggong taculok bandua. Karena han tatem mengaku droe salah, maka rhot keu salah gob. Nyan keuh nyan tugaih tanyoe. Droeneuh nyang jak bak dakwah keu mita salah teungku dakwah sagai. Woe inoe peuék bah pé, eu lé nyan komen mita salah teungku dakwah nyan keuh nyang buet. Nah, uroe nyoe kon jak mita nyang beutôi nyan, nyan maka salah gob-gob. Pajan dan teuma ureueng beubeutôi that-that. Hana ku malaikat geutreun geupeugah keu geuchik lam gampông tanyoe salah cit bak tanyoe. Malaikat geupeutreun Tuhan keunoe teutap salah, malaikat tateunak tanyoe. Nah, bakai tanyoe uroe nyoe. Maka hadirin yang berbahagia, ka Tapuwoe bak cerita bunoe, "Rabbana zalamna." Rupanya ngon "Rabbana zalamna" hase Teungku. Nabi Adam bunoe, "Rabbana zalamna" nyan hase Teungku. Teududoe Nabi Allah Adam geutamah teudoa nyan tawasul kheun nyan. Nyoe kheun ureuëng beuet tawasul, geutawasul Nabi Adam. "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon dosa kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Ya, iho, cawiek bak Muhammad keudeh. Nyang keujeuet watée meudoa tanyoe kan meucawiek-cawiek keunan Teungku. Ila hadratin Nabi, ya, taneuk meudoa keu ma teuh. Taneuk meudoa keu cara teuh nyang ka meuninggai. Dak meudeh tameudoa ju bak Allah langsong keu pakon han, keunan kheun lé ureuëng meunan. Tapi pakon cawiek ho laén lé. Ila hadratin Nabi, keu Nabi lé. Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa kaffatil anbiya'i wal mursalin. Ka anbiya-anbiya dan mursalin, ureuëng rasul-rasul tu. Wa ilal malaikatil muqarrabin. Ya, kita baca doa Teungku kan? Ha, kepada malaikat kala. Ha, wa syuhada'i wa salihin, keu ureuëng-ureuëng syahid lah macam tu. Alheuh nyan summa ila ruhi sahibit tariqati, nyang po tarekat nyoe. Wa ila ruhi ahli salsilati, nyang po salsilah nyoe. Ha, alheuh nyan wa ila ruhi man ajazani, nyang peuijazah nyang jok nyoe keu lôn nyoe. Ha, baru wa ila ruhi pulan bin pulin, Al-Fatihah. Ni keusangkot-sangkot lé. Akhé tanyoe kirim surat keu Jokowi. Tanyoe masyarakat biasa kirim surat keu Jokowi. Peugah tinoe tuléh pasoe lam amplop aju langsong tuléh kepada Bapak Jokowi, "Tolong ya Bapak, saya ini perlu sekali ini. HP udah hancur ni, nggak nampak lagi ni." Neukirém HP saboh, neukirém dikeudeh keu Jokowi, trok surat, ci neuteh, keu teh hana buet mubuet sigoe. Maté mama neuh, maté Jokowi hana trok surat. Tapi pakon kiban cara, ureuëng nyang meuturi ngon Jokowi lé sangkot keunan. Na pejabat daerah, ha, tembusan Pak Camat, tembusan Pak Kapolda, tembusan gubernur, baru kirim surat keudeh. Na tembusan. Maka tanyoe lagée nyan. Nabi baca doa, langsong baca doa. Tanyoe kan Nabi, umat Nabi nyang paléng akhé keudeh. Cawiek ilée keunan, wa ila hadratin Teungku Pulan bin Pulin. Jak yak meudoa keudeh bak kubu syahid lapan keudeh. Ikheun lé awak nyang kon ahli sunnah. Peubuet keunan meudoa bak kubu nyan, hareuem meudoa. Peue lakée bak kubu, lakée bak Allah. Kon hai bangai hai, kamoe kon bak kubu meulakée, meuyak sangkot droe bak kubu, kareuna nyan ureuëng gét. Pat tanda geuh nyan ureuëng gét, geuh nyan syahid. Keu tanda ureuëng gét ci neukalon geuh nyan. Ureuëng syahid lapan nyang pat di Tambu kan, Samalanga kan. Aci neu. Oh, kudeh buka. Oh, kudeh kam balik. Hana meuho arah timu barat lieu. Ka, ci neu teuh, ya, ureuëng syahid lapan nyan, nyan tanda ureuëng gét. Jameun geumuprang, geumuprang geujok nyawöng geuh keu Belanda. Itimbak geuh nyan lé Belanda. Nyan tanda geuh nyan ureuëng gét. Oh, teuh lheueh maté geuh nyan gét. Pat tanda ureuëng gét lom. Ureuëng ka maté mantong jeuet meuseudeukah. Nyang ureuëng syahid lapan nyan, nyan ci neujak neudong, nyan inoe jeuet sila neuwoe ngon lôn neudong, ti inan neu-eu keu nyoe, moto jidong, moto ijok seudeukah. Keu soe jok seudeukah? Keu gobnyan na céléng na, ipasoe péng lam céléng. Ilôn pernah lôn kalon ureuëng sôk ngon luweue puntông itreun. Aléh Cina ku idong cit moto inoe, yak trok yak pasoe péng ngon andoi beurangkat ku. Ya, meunan. Nyan péng kon miliaran péng gobnyan kan? Keu soe jok péng keu gobnyan? I gobnyan na geupakai bak lapang geuh. Ndak meudeh keu leupah geuh keu that jayoe ka rab bel lhèe miliar péng nyoe, ho taba péng nyoe kan. Ha, tapi kon peugöt meuseujid, peugöt musala, peugöt dayah, seupôt péng, péng gobnyan. Nyan, i gobnyan lapan geuh ka maté, ék geupeugöt dayah, ék geupeugöt musala. I tanyoe udeb di lam gampông meuseujid hana lheueh-lheueh, maka göt, göt gobnyan nyang maté ngon tanyoe udeb ku. I tanyoe, nyoe saboh meuseujid nyoe lhèe boh gampông, peuet boh gampông, kadang keunoe woe, keunoe woe, hana lheueh-lheueh meuseujid nyoe, hana lheueh meuseujid. Lapan peuet boh gampông hana lheueh di leubeh. I tanyoe lapan geuh lheueh beugöt meuseujid peue nyang na. Maka göt gobnyan. I tanyoe na nyang sampai mulai phon udeb kriet sampai maté kriet. Na ureuëng gak manah bak aneuk nyoe maté lôn aneuk meutuah. Kubu keuh inoe, lampôh inoe bak sagoe nyoe, inoe, inoe keuh peugöt. Tanyong keupeue droeneuh kubu lam lampôh, bèk ipeubloe lampôh lé aneuk. Sampai trok maté kriet gala, lempah, nyang lempah lam laôt tadi ya. Bèk meunan udeb, maté ho nyang iba-iba keudeh. Nyan na. Tapeugah bak aneuk, nyoe ka tem ka teumiyueb payah meurumpok. Adak jih cit lam kawan ramé-ramé aneuk meutuah ka teumiyueb lôn. Ka eu bak kubu nyang ramé-ramé keunan. Na jibaca doa, inoe rumoh hana rab até, ku keukah jih hana rab até. Pane na, ka teubiet sagai kaya toh ék keudeh meuteungoh malam. Ya. Nyang keujeuet tanyoe ka ngon doa, na doa ureuëng baca doa macam. Nyang keujeuet geutanyoe lam kubu kan geupeuputôh jaringan lé Allah. Trok bak jaringan HP hana fungsi keu ureuëng lam kubu. Hana fungsi, ya aneuk teuh. Meusti udeb jaringan HP. Teuh maté ka peutakheun bak aneuk, aneuk HP lôn iPhone nyang ka peulop lé jagapan aneuk meutuah. Ya, sayang ku that keu HP nyan. Tapeulop lé jagapan, trok keudeh lam kubu, teungku teungoh malam ka poh 3 meusijuek teuh. Watèe sijuek teungku tatelepon aneuk rumoh, kring, tatelepon. Na jaringan meusti kan? Meusti tamong ku, kring, tamong. Bai eu lé aneuk teupoh 3, bai eu mak panggilan nyoe. Ka paloe peue poh 3 geutelepon droe. Ijeuet cok lé aneuk. Oh, beuhe that aneuk cok ju. Truam cok. Kiban mak? Cok lé mak aneuk, sijuek that. That leupie malam nyoe lôn kudoh aneuk. Ka kirém ija, ai ija limbot ka ba ju keunoe aneuk. Isu'oh lé aneuk, han kujeuet jak keunan mak. Kusu'oh lé mak, meunyoe han kajeuet jak keunoe, kujak lôn keunan jeuet. Bèk jeuet. Tanyoe han tajeuet jak bak gobnyan, gobnyan han tabi woe rumoh. Soe nyang ka bi woe rumoh poh 3 malam ban meulinggai keuneuk jeuet. Pat takue. Ha, ni kan. Maka hadirin yang berbahagia, geuputoh jaringan nyan lé Allah kecuali ngon doa. Ma aneuk pih hana meudoa. Maka enggak bak kubu ramé-ramé deh. Na ureueng malém deh meudoa kadang. Na aneuk miet beuet inan lam kawan nyan. Ya, beuna. Na ureueng jak baca doa singoh. Na nyang meudoa singoh. Ya, wa li ahlil qubur minal muslimina wal muslimat. Ka rhoh meurumpok deh. Nyang keuh meunan ju. Bèk inoe lam lampôh droe ju kubu, kecuali pimpinan dayah inan ureueng beuet du. Reutak tanyoe pimpinan dayah teuka, tapuwoe kan bah lam kawan ramé keudeh. Bèk sampai nyan beulat lampôh droe aku, bèk ipeubloe lampôh. Alah, meutuah beuh, sampai maté kri. Ka jiubah kai. Bèk sampai ka tuha mata kai thot. Bukai lé ho ka trok cerita. Rupanya hadirin yang berbahagia, Nabi Adam geuho geusangkot. Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin. Neupeuamphon kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Nyan keuh watèe kheun ngon beureukat Muhammad, ku meugok-gok aras. Aras meugok-gok. Nan teupat aras? Bak langèt nyang nan teupat langèt ketujoh? Langèt ketujoh, paih yati langèt keunam. Rupanya aras meugok-gok, aras meuhayun, aras meuguncang aras. Allah geujaweueb, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Hai Adam, pat katuri Muhammad, wa lam akhluquhu, padahai Muhammad nyang gohlom kupeugöt. Nabi Muhammad gohlom geupeugöt. Karena manusia pertama geupeugöt lé Allah Nabi Adam. Padahai meunyoe taeu kheun lé aneuk miet, sikati Nabi dua laksa, 4.000 beutapeucaya. Na nyang peugah meunan 4.000. Na nyang kheun lom meunoe, 124.000, panghulèe dum manusia. Meunyoe tapeugah 124.000, bèk tapeugah 4.000 lé. Meunyoe meunan teungku, Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala, meunyoe 124.000 nyan, ka keuh 124.000 nyang dua pisa nyan, nyang terakhir nyan Nabi Muhammad. I Nabi Adam ngon nyang terakhir nyan geumeudoa. Padahai Adam, Idris, Nuh, pakon geulingkeue nabi-nabi laén ngon nabi akhé geumeudoa. Ya, maka geujaweueb lé Allah Taala, "Wa lam akhluquhu," gohlom kupeugöt hai Adam. Jih gohlom kupeugöt, keupeue ka kameudoa ngon nyan. Ha, kaifa arafta, pat katuri teuma kah? Geujaweueb Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi," watèe neupeugöt lôn ya Allah. Ha, fayanfukhu min ruhi, watèe neupruh roh lam tuboh lôn. Watèe geupasoe roh lé Allah, roh iék dari lipat teuôt, ikeunoe boh putéh iék piôh bak lipat teuôt. Dari lipat teuôt iék keunoe bak pusat, ipiôh. Dari pusat iék bak dada, dari dada iék keunoe bak rukung. Nyang keujih teubiet roh nyoe lagèe. Watèe trok roh keunoe bak rukung, wa rafa'a ra'si, lôn beuet ulèe. Geubeuet ulèe Nabi Adam. Watèe meubeuet ulèe, ra'aitu fi qawaidil arsy, lôn kalon bak tiang aras kheun Nabi Adam. Maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nyan nyang meutuléh bak tiang aras. Nyan, geujak bak sagoe Ka'bah nyan tuléh la ilaha illallah mandum ku, la ilaha illallah. Bak pintoe syeuruga pih na meutuléh la ilaha illallah. Nyan gunci syeuruga. Maka man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah. Meunyoe teuh akhé meuteumé kheun la ilaha illallah, cit meubuka ju keudroe, pum, teuhah syeuruga. Nyan dakhalal jannah, tamong syeuruga. Ha, la ilaha illallah nyan mudah bak takheun teungku, tapi payah watèe maté. Ha, jadi la ilaha illallah mudah dalam kehidupan, susah dibawa dalam kemati. Ha, tuléh bak status han saboh. Nyan hana peue na idin. La ilaha illallah mudah dalam kehidupan, tapi susah dibawa dalam kemati. Watèe maté payah teuteumé kheun la ilaha illallah nyan. Sangkira mangat kheun nyan sari tamong syeuruga geutanyoe. Payah bak teumeung. Nyan gara-gara até tika brôk, greuh até tanyoe. Até tanyoe hai mi meutuah, nyan geutamsilkan lé ulama-ulama sufi, peureuseh lagèe kaca, lagèe kaca, meutiték itam, teuh tapeubuet desya, thét meutiték itam. Meunyoe hana tasampôh teungku, meutiték lom, meutiték lom, meutiték. Sudah meudroe meuitam tu, itam-itam. Jadi itam nyan lagèe bak meusé meusén ku, bak meusén sanyo, bak kipah angén, bak meugeuratan, peulom tanyoe tong minéh laôt. Sab meugeuratan hana taboh minyeuk ku, meutamah geuratan-geuratan kreueh, kreueh, kreueh. Watée ka kreueh ka lheueh geuratan ku, hai puta lé, hai puta lé, ban hai puta lé, meunyoe kipah angén, hai teubiet angén. Tanyoe até tanyoe ban sigoe desya meutipék ju bak até itam. Hana taistighfar, hana talakée meu'ah, hana talakée amphon bak Allah. Meunyangkot ngon manusia, ngon manusia hana talakée meu'ah, meutamah lé singoh desya. Nyang siat lôn peugah tanyoe ureuëng nyang bak TikTok ya ejek-ejek nyan. Baik deungoe nyoe singoh itamah ya ejek nyang ku meutamah lé lom desya, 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 desya. Lé dudoe ban kreueh até, meukreueh até lidah. Man peue fungsi até ngon lidah? Iman manusia, ikrarkan dengan lidah, tasdikkan dengan, ikrarkan baca, baca ngon lidah, ipeubeutôi lé até. Meunyoe até han jeuet ipeubeutôi, kiban ibaca lé lidah. Mah han jeuet teuh lagée haba bunoe. Oh, até hai tem lé. Nya, makanya yo dah. Hadirin yang dimuliakan Allah, rupanya geukheun lé Nabi Adam. Nyan maktuban meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Alimtu ya Allah, lôn teupeue ya Allah. Meunyoe kon Muhammad nyan makhluk nyang mulia, hana mungken lheueh nan droeneuh nan Muhammad ya Allah. Meunyoe meunan ya Allah, faghfir lana, neupeuamphon desya kamoe ya Allah, ngon beureukat Muhammad, ngon nan Muhammad nyan. Geujaweueb lé Allah Taala, "Nyan Adam, meunyoe nyan ka peugah bahasa tanyoe, sadaqta nyan ka beutôi Adam. Sadaqta ya Adam, ka beutôi gata Adam." Meunyoe meunan geupeuamphon desya Nabi Adam ngon beureukat nan Nabi Muhammad. Nah, ngon nan, kon ngon Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ka lahé. Nyan, ngon nan mantong geupeuamphon desya. Maka nyoe keuh tujuan tanyoe malam nyoe, tapeurayeuk Maulud Nabi, talakée bak Allah, "Ya Allah, malam nyoe, ya Allah, ureuëng gampông Diah nyoe Pangwa, ya Allah, Diah Pangwa. Neupeuamphon, ya Allah, mandum kamoe malam nyoe, ya Allah, neupeuamphon desya, ya Allah. I kamoe kon lé ngon nan Nabi Muhammad, meulakée, ya Allah, ngon Nabi Muhammad, ju Nabi ka lheueh neupeulahé keu kamoe dan ka lheueh wafeuet, dan kamoe nyoe malam nyoe umat Nabi. Neupeuamphon desya kamoe, ya Allah. Peuamphon desya panitia dakwah, ya Allah. Neupeuamphon desya ureuëng gampông nyoe, ya Allah. Neupeuamphon desya awak Bason, ya Allah. Neubi, ya Allah, thon-thon nyoe beubèk ipuwoe lé beulagot inoe malam nyoe." Talakée, ya Allah, mandum ureuëng meukat beuamphon desya panitia dakwah. Leubeh-leubeh Allah, ya Allah, Teungku, neupeuamphon desya ureuëng nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe, ya Allah. Nyang paleng rayeuk desya lam kawan nyoe nyang tukang dakwah. Kheun amin bèk neuhi. Buka? Ya. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyan, dalam riwayat, i Nabi Adam nyoe rindu that keu Nabi Muhammad. Rindu that. Geukheun bak Allah, "Ya Allah, meunyoe meunan, ya Allah, Teungku, meunyoe ka neupeuamphon lôn ngon beureukat Muhammad nyan, neupeuleumah Muhammad nyan sigoe lôn keumeung kalon nyoe. Rindu lôn, lôn keumeung kalon Muhammad nyan. Galom lôn peugöt, adak galom lôn peugöt, pih neupeuleumah." Nyoe bak that nyoe. Hawa rindu lôn keumeung kalon. Maka neukheun lé Allah, "Meunyoe hawa that keuneuk kalon Muhammad, ci beuet jaroe, beuet jaroe. Kalon bak inong jaroe." Ha, geuyue kalon bak inong jaroe, bak ukée bak inong jaroe. Itu nyang peue takheun jari jempol bahasa Indonesia, bak inong, inong jaroe, ha, bak ma jaroe. Ci kalon. Beuet jaroe meunoe, deuh bak ukée. Watée deuh bak ukée, deuh Nabi Muhammad. Watée geu-eu Nabi Muhammad nyoe basa tanyoe Teungku, Nabi Adam meutat-tat geuh. Meubeuet ju jaroe Teungku meukeucup ngon babah. Geukeucup ngon babah. Nyang keujeuet geukheun lé Nabi, dum Nabi Adam sendiri, nek lôn, meunyoe basa geutanyoe, dum Nabi Adam manusia pertama geuciptakan lé Allah, rindu geuh keu lôn. Maka umat-umat lôn nyang rindu jih keu lôn, oh watée nan lôn jiseubut bak azan. Ya, watée azan kana kheun Nabi Muhammad. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Watée kheun asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, geuyue kheun, "Marhaban bi zikrillah." Nyang neubeuet jaroe laju ban dua blah nyoe, ya, inong jaroe meunoe, ya, neukheun, "Marhaban bi zikrillah, qurratan a'yunina bika, ya habibi, ya Rasulullah." Geuyue pruh, geuyue keucup ngon babah, geuyue sampôh bak mata. Soe nyang peubuet meunan han buta sampoe maté, geukheun lé Nabi. Nya ubat mata. Ha, nyan meunyoe na neupeubuet meunan han buta sampoe maté. Geutanyong lé ureuëng buta, "Ma ilôn ka buta, Teungku?" "Eh, teubleuet lom." Nya nyang ka habéh peurtanyaan. Nyang ka habéh nyan hana tu'oh lé jawaban. Ha, man nyang ka nyang buta boleh jadi geupeugét Tuhan, boleh jadi jeuet keu malam lom atau geupeugét meunoe. Sabe tapeugét meunan han buta di akhé. Ha, nyan paleng peunteng. Sabab na ureuëng buta teubleuet ku, na. Lôn tuan jak u haji 2014, lôn jak bayeue péng bak bank watée nyan kan, bak BPD lôn jak bayeue péng. Na ureuëng keupala bank nyan, ié lôn ikheun, "Neupiôh, Teungku, neupiôh, neupiôh." Yue tamong julang kama piôh tu. Rupanya teungoh geuceurita ngon sidroe ureuëng tuha, ureuëng Peureulak, ureuëng Peureulak. Rupanya ureuëng tuha nyan Teungku buta geucukôp treb. Buta cukôp treb, ban geuneuk jak u haji teubleuet geupeugah tuha. Teungoh geuceurita bak ureuëng bank nyan, "Aneuk ureuëng kuah nyan that keujadian." Nah, sampai geutanyong lé ureuëng bank nyan, na pernah ipeuubat-peuubat, geupeugah lagée nyan, jameun ureuëng jih that ka. Na ijak ureuëng dokto dari Jakarta, pernah isuntik inoe, isuntik bak brôk mata, bah. Tapi treb that-that ka meuploh thon. Teuma meunyoe takheun reaksi ubat, meuploh thon pane reaksi lom kan? Tapi boleh jadi geupeugah lé Allah gara-gara rindu geuneuk kalon Ka'bah, gobnyan nyang buta deuh geukalon keulayi. Tapi hikmah jih geutanyoe peugah lé Allah, nyan tanyoe nyang teubleuet han geupeubuta lé Allah, meunyoe seuring kheun doa nyan. Na jeuet nami? Ha, lôn ulang sigoe teuk. Ya kan? Watée ka azan ikheun, "Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Na nyang peugah meunoe takheun nyan pih jeuet kan? Nyang leubeh gét cit. Ha, "Ana asyhadu," takheun. "Ana asyhadu raditu billahi rabba, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula, wa bil islami dina." "Ana asyhadu," lôn ya Allah lôn ék saksi. "Raditu billah," lôn ridha ya Allah, droeneuh Allah lôn. Ya, "Raditu billahi rabba," droeneuh ya Allah sebagai Tuhan lôn. Alheuh nyan, "Wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula." Muhammad nyan adalah rasul droeneuh ya Allah. Ya, nabi lôn, lôn ridha ya Allah. "Wa bil islami dina," dan lôn ridha ya Allah Islam nyan sebagai agama, agama lôn. Nyan pih meunyoe seuring takheun nyan, nyan maté teuseulamat iman ku. Sebab ka ridha ateueh Allah sebagai Tuhan, Nabi Muhammad sebagai nabi, Islam keu, ya meunan. Atau meunyoe tabunoe-bunoe neukheun marhaban. Aci neukheun mi tiga ramé-ramé, marhaban bi zikrillah. Qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Engkau ambil sagai kan? Ha, aci neulang. Lanjut. Tiga tu. Marhaban bi zikrillah. Ha, qurratan a'yunina bika ya habibi ya Rasulullah. Ya, nyang meuyum dakwah lôn malam nyoe teuh, paléng kureueng nyan mantong teuingat neuh ka jeuet. Ya, bèk rugoe neujak bak deungoe dah. Jinoe ulang mé tiga, hana lôn kheun lôn. Hanjeuet neuh cit buka. Nyoe peurunoe nyang leubeh mangat lom nyoe sang jeuet. Ci deungoe beugöt. Biarkan saja orang berkata, cinta kita berdua tak mungkin lama. Aci ulang. Meunyoe nyan sigoe ka jeuet tu, ya, keutanda gata leupah bunoe até ka kreueh, ka payah nyoe. Taulang-ulang nyan dak 18 goe, dia gaba nyang tawoe, teuk tanyong lé bak ngon ingon, pi tuwoe ikèe tuwoe kuntang nyoe tu. Ka lé, meunyoe meunan nyan, kalon hikmah rupanya nggo. Ka, nyan rupanya Nabi Adam meunan rindu that kepada Nabi Muhammad, di Nabi Muhammad geupeumulia nan lé Allah. Watèe geupeumulia nan Nabi Teungku, Nabi geupeumulia cit. Maka uroe nyang paleng gèt uroe lahé Nabi. Nabi Muhammad trok bak silop geupeumulia. Nabi Musa, bak saboh uroe geuneuk tamong lam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Meubeuet gaki Nabi Musa, silop bak gaki keuneuk tamong. Geukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, sut silop. Bèk peutamong silop lam meuseujid. Leubeh mulia meuseujid ngon silop gata. Sut silop." Meubruh geusut silop Nabi Musa. Nabi Muhammad Teungku geuék u langèt ngon silop. Padahai langèt nyan makhluk nyang paleng mulia, teumpat nyang paleng mulia langèt. Karena di langèt nyan cit malaikat mandum. Tapi Nabi Muhammad ngon silop juga ék u langèt Isra Mi'raj, u langèt keusa, langèt keudua, langèt keulhèe, sampai trok langèt keutujoh. Watèe trok bak langèt nyang keutujoh, na aras, na kursi, na malaikat, dumpeue lôh macam-macam di hinan. Nabi Muhammad muphom ku nyoe teumpat mulia, meugeusut silop. Nabi muphom keudroe hana payah ayue. Sab geusut silop. Teungoh geusut silop ka geutham lé Allah, "Muhammad, bèk sut silop. Bèk sut, sôk ju silop. Ya, leubeh mulia tayub tapak gaki gata, hai Muhammad, daripada nyan. Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya. Dak meukeun karena gata nyan, meuarah nyan talôn peugöt Muhammad. Bloh arah nyan ngon silop gata, gilho arah nyan ngon silop gata." Maka Nabi geuék ngon silop ateueh aras. Na taeu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP neuwoe neutuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Ilôn tuan uroe jih na pernah lôn tuan jak u Medan, lôn jak dakwah sigoe, paih di Darussalam Medan nyan. Ha, hinan keunan Abu Kumala ku, na hotel saboh, ya, Grand Jame bèk salah. Grand Jame. Ipuwoe tulông bak hotel nyan, lipo hotel ata ureuëng geutanyoe daerah Matang Geulumpang Dua nyoe, ureuëng Aceh. Geukheun lé gobnyan, nyoe teupeu meunyoe ka neujak u Medan, keunoe kon sunat éh, wajéb éh inoe bak hotel nyoe. Ha, beungoh sampoe geujok seuseudeukah lom keu lôn. Biasa tanyoe bayeue hotel, rupanya nyan hotel bayeue tanyoe. Ha, sidap cit lôn pike nyoe lagée nyan kan. Ha, watée lôn keuneuk woe geukheun, "Teungku, lôn inoe kamoe na beuet-beuet ngon aneuk Abu Keumala." Jameun Abu roh jih pulang. Ha, na kitab nyoe droeneuh Teungku, nyang pat nyoe, nyoe ata Abu Keumala tu. Ya, lôn jok keu droeneuh. Lôn cok lôn puwoe lôn lop di lôn kalon teuk ceurita nyan, ya, lam kitab Abu Keumala geupeugah. Inan cit geupeugah gamba-gamba silop lom lé Abu Keumala. Silop Nabi. Na tom deungoe silop Nabi? Silop Nabi kan tanyoe kana tasok si lakée meu'ah Abu, ya. Tupi putéh-putéh nyan tupi haji kan. Kana nyang iwateuh ipeugah gamba ladôm meunoe kan. Meutuléh sab ladôm kuneng lagée Sirul Mubtadin ipeugah meunan. Teupeudong tupi nyan, teueu gamba nyan lagée pintoe geureubang meuseujid kana. Lagée geureubang meunan, lagée geureubang-geureubang teurah. Rupanya nyan keuh gamba silop Nabi Muhammad. Man peue jeuet tapeuduek bak ulée. Ya, rupanya manusia na aras cit. Aras geutanyoe ulée, ra'sun kepala. Aras artinya tempat yang tinggi. Nyang keuh jih tanyoe tapeuduek bak ulée, aras tanyoe. Ha, padahai tanyoe ulée kana ulée laén Teungku miyueb kan. Hai ulée teuôt maksud lôn meunan. Ya. Tapi karena ulée jih di miyueb, hana peuduek, peuduek nyang ulée nyang watée. Ya, meunan. Jadi trok bak silop Nabi geupeumulia Tuhan. Darah Nabi geupeumulia Tuhan. Nabi pernah neubeukam. Watée neubeukam Nabi, neucok darah, neupasoe lam kaca. Neukheun bak sidroe ureuëng, "Hai, ka tulông som siat darah nyoe bék na ureuëng kalon." Geucok lé ureuëng nyan meugeubaplueng-baplueng teuk darah Nabi, hana geutuhong baplueng pih. Teuingat geupat tasom nyoe bék jiteupeue lé ureuëng. Teududoe teungoh geubaplueng nyan teuingat geuh. Nabi pernah geukheun, "Meunyoe darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Teuingat geuh di ureuëng nyan, "Nyoe darah Nabi ka na bak lôn. Kiban cara darah nyoe meujampu ngon darah lôn?" Darah ngat meujampu kan payah tajieb. Geucok aju darah Nabi Teungku meugeujép tu. Meunyoe hana tapeugah ceurita nyan, hana meunong jép, iya. Kamoe ku dakwah nyoe kok le akai. Rupanya ka keuh lheueh geujép laju geucok plôk-plôk nyan geubok. Geugisa lom bak Nabi. Dan geugisa bak Nabi, geutanyong lé Nabi, "Na neusom kah?" "Ka." "Aman?" "Aman." "Na ureuëng kalon?" "Hana." "100% aman?" "1000% aman, ya Rasul." "Man pat neusom?" "Lam pruet lôn." "Kiban cara neusom lam pruet lôn jép, ya Rasul?" "Keupeue neujép teuma?" "Hai neupeugah droeneuh, meunyoe darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka. Man darah droeneuh ka lôn jép, ka meujampu ngon darah lôn, man kiban mai lôn, ya Rasul?" Geujaweueb Nabi, "Ka keuh lagée nyan ju." Hai kiban lagée nyan, nyang keuh lagée nyan laju Meulayu uroe nyoe, detik nyoe, saát nyoe, gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyan hikmah trok bak darah Nabi geupeumulia. Ban ka geupeumulia Nabi, geupeumulia uroe lahé nyoe, meunyoe taceurita panyang that, oh, ceurita panyang. Ha, maka geupeumulia geutanyoe jeuet keu umat na, meusangkot ngon Nabi bunoe. Ban ka geupeumulia tu di Blang Beuladeh, geupeumulia peurumoh geuh lé Allah. Ban ka geupeumulia peurumoh, geupeumulia aneuëk geuh. Nyang ka mulia mandum-mandum nyang meusangkot. Maka geupeumulia Nabi, geupeumulia peurumoh Nabi, geupeumulia sahabat Nabi, meugeupeumulia teuk geutanyoe umat na. Peue keulebihan? Ci beuôt lôn peugah keu geutanyoe keulebihan umat Nabi nyoe cit ka meukaran. Lôn teupeue droeneuh ka meukaran ya Allah. Ka, ci neueu umat Nabi Muhammad. Tanyoe geupeugah umat nyang akhé zameun ni Tuhan. Keupeue geupeugah akhé? Meunyoe geupeugah tanyoe awai Teungku, awai meulinggai. Awai meulinggai treb lam kubu. Ya kan? Meusti umat Nabi Nuh jameun ho geuh keu lam kubu kah? Lam kubu. Ama padum ribée thon ka dari Nabi Nuh jameun, Adam, Idris, Nuh, Saleh, Hud. Oh, cukup treb kan? Meuploh juta thon ka lam kubu. Tanyoe hinoe di dayah mantong, oh, khém-khém lam kubu keudroe. Rupanya awaknyan lam kubu maken treb lam kubu cukup treb azeueb ku. Ureuëng lam kubu Teungku nyang meurumpok nikmat ka jih, nyang meurumpok laknat, oh, keujam. Maka geutanyong malaikat, "Man rabbuka?" Hanjeuet muam lé geupoh lé malaikat. Tapi meuploh juta thon ka geupoh. Maka iteubiet su sikrek umat Nabi Nuh, "Hai malaikat, peue neupoh kamoe lé tapi?" Tuan malaikat, hanjeuet ka jaweueb lé hang poh. Man pajan neupiôh? Kiamat, kiamat baru piôh. Maka geutanyong sikrek, "Man pajan lé kiamat?" That treb ka hék. Tuan lé malaikat, "Oh, hana kiamat-kiamat, awak gampông dayah Pangwa lom habéh maté." Hai peue urusan kamoe ngon awaknyan, kamoe turi tan. Awaknyan umat Muhammad, meunyoe gohlom habéh awaknyan hanjeuet kiamat. Ha, lé kok treb gob lam kubu. Ya, maka geutanyoe geupeugah umat nyang akhé zameun bék treb lam kubu ka. Oh, lheueh geupeugah umat akhé zameun tanyoe bék treb lam kubu, rupanya umu geupeupaneuk tanyoe. Nyang keuh tanyoe hana panyang umu. Umat nabi laén, Nabi Adam 1000 thon umu geuh, na nyang 800 thon, nabi jameun 900 thon, Nabi Muhammad 63 thon, na nyang peugah leubeh 4 uroe. Nyan umu nabi Teungku. Mai tanyoe ék panyang umu. Hana, itu meunyoe taseutôt Nabi lakée meu'ah, Pak ureueng chik lôn tuan. Abu na umu 63 kan? Peunutôp malam nyoe Abu. Hai meunyoe seutôt Nabi, hai boh awai lôn, ya Abu. Ya, mana? Meunyoe seutôt Nabi, malam nyoe terakhir. Ha, nuwoe, pajoh jeuet mangat, bèk na preh lé. Meunyoe seutôt Nabi. Cuman meunoe na nyang geupeugratis lé Allah keu geutanyoe, na nyang geupeugah umu 65, 70. Nyan umu gratis geubi. Meunyoe seutôt Nabi Muhammad kan 63 sagai umu. Nyan kalon umu Muhammad umu paneuk. Doa panyang umu na. Nyan nyang gura. Umu doa panyang umu na. Teungku Imum na nyang baca doa panyang umu. Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Curok mak, habéh umu geumeulinggat. Tu lôn likot doa panyang umu, boleh balik doa, ya. Ka habéh umu geuh Teungku Imum. Ya, rupanya kan panyang nyan, makna panyang nyan beureukat. Beureukat umu. Na ureueng nyang geukheun beureukat, meusti lagèe beureukat raseuki. Geupeugah hana habéh-habéh nyang beureukat. Oh, kon, kon. Ijih na uroe nyoe na raseuki, uroe nyoe habéh, tapi beureukat raseuki nyan. Neuk mita péng, droeneuh meurumpok péng 300 ribèe. 300, neuwoe Daud 300. Bak neuwoe neuteungoh ju bak bot neubloe breueh saboh sak. Neucok péng 100 ribèe, neujak jok keu aneuk u dayah teungoh ibeuet. Neujak ibayeue péng, ibloe kitab. Neucok breueh neupuwoe, ipajoh lé peurumoh, peurumoh neunai seumayang. Ipajoh lé aneuk, aneuk neunai seumayang. Neujak jok aneuk nibak dayah ngon péng nyan. Nyan keuh nyan beureukat. Artinya, rezeki nyang tateumeung nyan roh bak ibadat. Habéh ka habéh. Daripada meurumpok 1 miliar Teungku, 18 thon mantong péng 1 miliar nyan hana habéh-habéh. Hanya hana beureukat nyan. Hana mupakèk bak agama, meuseujid teungoh tapeugöt hana roh péng geuh nyan. Dayah na lam gampông hana roh geujok seudeukah. Ikhauri mulod gob hana reubah meudua boh manok pih. Nyan hana beureukat péng nyan. Ya, meunan. Umu beureukat kan panyang. Na ureueng hana meuninggai-meuninggai, Teungku, cukôp trép, ka kot tuha ka, taba tajak ransân maté meusén. Tayue baca Yasin ka tincu babah-babah Teungku maté han item. Tageutoh èk-èk lam tikai nyan ka cirit brak lé teubiet èk, talheueh teubiet èk geukheun bak aneuk ka boh kuah nyan, geuboh kuah lam èk. Ka geucok geuramah-ramah, "Hai ayah, bèk neuramah, hana peue aneuk, ka bot ié keunoe, adèe ka na," geupike adèe ka na. Nyan keupeue nyang umu that, nyang padum ka umu that trép ka, nyan seulayeue ren, geupeugah jalan ren nyan awai na lôn. Nan teuma jak sikula watèe masa Belanda, pane sikula Teungku, kan payah that tanyoe jak sikula. Nan jak beuet-beuet pih tan sikula, han beuet tan maté pih han item. Meurah-rah na ho taneuk bah. Kon tai cok taseumén tapeugah kutugu nyan simpang lhèe meureudu. Tapi umu malam nyoe jeuet meulinggai beureukat. Aci neu ureueng gèt-gèt, ya. Nyang gèt-gèt, nyang saleh-saleh. Zainuddin MZ hayeue that di Indonesia, dai seujuta umat, muda that meuninggai. Alheuh nyan Arifin Ilham kan ngon cucu Abuya meukawen, ya. Neu kok muda Arifin Ilham zikir sabe-sabe meuninggai. Jefri Al-Bukhari, ya, na mantan narkoba jameun. Dudoe jih keu pendakwah. Bak jak dakwah malam ngon Honda nyan, rubah Honda meuninggai. Ureueng gèt-gèt akai peugah geucok pulang itu ha. Nyoe rahasia lôn peugah, ben peugah-peugah sapat. Abdus Somad, peuet boh mazhab jeuet. Kop carông Abdus Somad nyan, sangat ida pike lagèe Abdus Somad nyan. Nyan hana panyang umu cit, meundeupeu lôn. Hana trép lé meuninggai. Nyan habéh Abdus Somad nyan langsung Abdul. Ira ni cukup hawa abu maté kau. Kan peukoh Abdul Kadir lé keudeh. Keupeue bak Abdul Wahid aju. Singa tenang tak ada ni maté kau. Bukai lé. Meunyoe meunan, meunan jibeureukat ku. Jadi umu Allahumma tawwil umurana nyan meunan ku. Maka na ureueng baca doa panyang umu tapi meuninggai. Rupanya umat Muhammad geupeupaneuk umu. Pakon geupeupaneuk umu? Bèk panyang maksiat. Meusti geupeupanyang umu 1000 thon. Dah seumayang 1000 thon. Pane, tanyoe nyang 25 thon nyoe, kadang 20, 30, 40 thon dum tinggai seumayang. Ma meunyoe geubi umu 1000 thon, habéh teuga tan ibadat, Teungku, 100 thon ék tan ibadat. Hanya hana tateubiet lam meuseujid, hana tateubiet lam musala. 100 thon tan ibadat, umu 1000, maka 900 thon maksiat. Tatrép lam nuraka. Tapi karena geupeugöt umu paneuk lé Allah Taala, hana panyang maksiat. Na reuncana nyoe keuneuk meuzina 100 thon, umu cit 20. Ka meulinggai. Pajan taneuk meuzina? Maka umat Muhammad ci neueu lom, geukôb bagah-bagah geupeugah lé Tuhan. Nyoe umu-umu tanyoe lawét nyoe nungku ci neueu muda-muda geupeusakét lé Tuhan. Nyang kaya-kaya ban kana péng bacut, sab ban kana péng. Bék panyang maksiet geupeuduek ju peunyakét lé Tuhan. Ci neukalon ureuëng kaya-kaya, geutanyoe sakét kolesterol, asam urat, darah tinggi, stroke. Ta-eu moto mewah, geudeh sayang, geudeh bang ta-eu moto Alphard geuék moto. Bang geudong siap geudeh moto Alphard, langsung Al-Fatihah di dalam. Dibuka pintoe lé supir, trép, geudeh bang geutreun, siap, meuculok gaki rak pintoe bacut-bacut. Alèh nyan baru iteubiet gaki saboh tu. Tapike ka nyan, rupanya iteubiet lom saboh tu, ka tungkat saboh tu. Ureuëng muda mantong lhèe boh gaki ka. Hai meugeujak, teugeujak sab, lagèe robot abéh minyeuk, lagèe abéh bateri jak. Nyan, ureuëng kaya, meunan buet Tuhan kon kai jek ureuëng kaya. Tapi ureuëng gasien, ureuëng gasien mudah dah. Beuék RBT galom idong nyang ka lheueh krôk. Ipaleng RBT pat tacok ongkoh geuh nyang keudeh bak khauri gob trok. Ureuëng kaya pajoh han jeuet lé sapeue, mita dumpeue na pajoh han jeuet. Di ureuëng gasien dumpeue jeuet pajoh, ka hana peue pajoh. Di ureuëng kaya teugeujak bak dokto, itam mandum si kaméng bék pak, udeueng wat bék, kolesterol pak, boh reutiek nyoe neujaga, maméh bék lé, dumpeue han jeuet pajoh lé ureuëng kaya. Péng gok jah, peue ta pajoh tiang listrik. Di ureuëng gasien teugeujak bak dokto, nyan ipeugah dokto nyoe pak droeneuh darah rendah, si kaméng beuleu, susu geubloe hai. Kiban dan peugah lé. Kongkot jra tu udeb. Nah, meunyoe meunan umat Muhammad meunan geupeugah Tuhan. Bang kana na péng bacut geupeusakét, ngat teuingat keu Tuhan. Lawét nyoe geupeugeumpa, ci neueu geumpa, tapi sering geumpa, cit bah meunan keudeh, banjir, cit meunan. Nah, sabab akai tanyoe uroe nyoe ka meunoe, entah dikeue bu bèe bu, entah likot bu bèe ék. Nyoe jikeue abu lagèe abu, meulikot abu ka lagèe apèk. Nyoe tatanyong bak ureuëng, nyoe malam nyoe tatanyong. Na cinta keu ulama, cinta. Sayang keu ulama, sayang. Siap tajihad demi ulama, siap. Plak, meulinggai Abu Tumin, konser di Banda Aceh peuduek ma ya ram dada. Ideh peuduek konser. Peue cinta keu ulama. Hai Teungku hana pat tatam, hana pat tatam, bèk tatam, bèk tajak sagai. Cit bèk tajak, ijak wali jih, meurumpok ngon wali nyoe, tapi wali jih nyan. Meunyoe wali ngon wali hana ureuëng lagèe trok tanyoe linto ngon dara barô, wali ngon wali trok linto ngon dara barô, hana soe keuneuk meunikah, keuneuk meukawen wali ngon wali dua. Tapi kan ureuëng Aceh, siap cinta ulama. Abu Tumin galom meutujoh pih, ideh peuduek, nyoe ban taeu bak HP si jumoh ureuëng Aceh teungoh. Rabbana atina fid dunya. Punggong keu. Beutôi geulanteue bak igoe keunampah ita. Nyan, ni akai tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, Allah geupeugét meunan tanyoe. Geupeugét peunyakét, geupeugét lagèe nyan. Ngat teuingat keu Allah. Geupeugét banjir, teuh ka banjir baru. Ya Allah, banjir, ban geumpa. Astagfirullah, la ilaha illallah. Tapi mana geumpa? Lagèe tanyoe ék moto, ban ék Pajero Sport. Minyeuk ka peunoh di dalam, seulender paih mandum bèe wangi, bui, beurangkat moto. Shi, taduek lam moto, peunoh lam moto. Iplueng moto 130. Ipeudeb musik di dalam. Tung, tung, tung. Nyan na ureuëng meuratéb. Lam moto na ureuëng meuratéb. Boh musabah bak kaca pion, ukeue supir ijak, ukeue supir keudeh, he, bèk keunoe. Na kan? Pajan baru meuratéb, enteret moto lam lhô. Geureubeung sama moto. La ilaha illallah. Bèk tajam that, aneuk, la ilaha illallah. Bunoe 130 na peugah bèk tajam. Jadi bèk tajam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, watèe ka lagèe nyan. Meunan cit peugét donya Tuhan. Nyoe geupeugét maju makmu tanyoe ureuëng Aceh, geudong meutingkat-tingkat, kafe idong meusaboh nyan, karaoke meusaboh nyan. Pane teuingat keu Tuhan? Pajan baru teuingat keu Tuhan? Nyang keu geuhayôn Tuhan teuka. Geumpa. Nyan baru sap, nyan cit leueng keurôi. Puak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang bunoe, he, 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 kapreh jih ikép kan? Nyoe kapreh kamoe kah, cok? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, baru la ilaha illallah. Meunyoe brat lom geumpa, cit ka ureuëng Islam, Cina nyang meuratéb. Tsunami di Banda Aceh, ipeunayong keu Cina mandum. Sira iplueng meuratéb, boh teugeumpa, iplueng Cina, lai, lai, lai. Peue lai, ma keu lai. Meunan geupeugah lé Allah. Rupanya meunan geupeusakét lé Tuhan. Watée sakét nyan ka teuingat keu Allah. Tanyoe-tanyoe nyang agam-agam meukanan péng bacut, maka kaya bacut, geupeutakot Tuhan. Astagfirullahaladzim, ya Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ipakat lengan kiban bang, peue tajak Medan keu nyoe. Nyoe malam minggu bang. Tinong jih sabe telepon droeneuh. Uroe takheun, astagfirullahaladzim, ha, tele aneuk muda. Pane na kilo peucikok nyoe peutupai. Man tinong jih, peue tinong jih? Bèk ka pike keu tinong jih, matai rumoh ayo karak lé. Ha, nah, gara-gara sakét. Meunyoe hana sakét, pane na kan bru beureuté keudeh bèk Elmira jih keu bèk Elcam. Bèk Elmira peringkat nomor 2 trok teuka rau lé keudeh ka tuka bèk El. Empat bèk El, lumboi salah. Hana cok tanda di trok keudeh. Alasan meeting, padahai trok keudeh yak mé teleting. Teleting hai, di payah yue cop lé. Bukai lé ho ka trok cerita. Umat Muhammad nyang keudua geupeugah Tuhan, lé umat akhé zaman geupeupaneuk umu. Lé geupeupaneuk umu rupanya bèk panyang maksiet, hana trép lam nuraka. Lé nyan geupeugasien. Ya, umat Muhammad geupeugasien nyoe. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang peusoalan di akhirat. Gasien nyoe nunggu, hai tem kaya nyoe. Hai tem kaya. Doa kaya na, Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah, aghnini, neupeukaya lôn. Al-Fatihah. Ban tateubiet meulasah ka gadôh silop. Tawoe rumoh ka itangen gadôh. Taeu lam geureupôh ka maté manok peuet boh. Heh, takheun la ilaha illallah, doa-doa kaya keu peue nyang na habéh. Rupanya watée nyan ka tasaba, bak saba nyan keu Allah, innallaha ma'as sabirin. Nya, kana Allah sajan nyoe. Nya, neukalon. Nya, geupeugah meunan Tuhan, geupeugah hien nyoe. Han geupeukaya. Sebab jih ureuëng kaya trép peusoalan ku di akhirat. Bak ureuëng kaya nyan ka le pertanyaan, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-salah." Nyang pertama geutanyong bak tanyoe ka seumayang. Geutanyong bak ureuëng kaya, "Na seumayang?" Soe ureuëng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." Man peujeuet le tinggai? Sibok. Bot pukat langga na dua boh empat inoe. Ha, itreun malam barô, iho, treun geudeh-geudeh. Ha, u Panté Raja ka sok inan. Ha, lheueh nyan ka kuplueng Medan keudeh, di na keudè dua boh singgah bak sibok-sibok sampoe sawét dan sebagainya. Ka le tinggai seumayang. Geutanyong lom na puasa, cumon nyan cit le tinggai. Man pakon le that tinggai puasa, hanjeuet kutheun deuk. Asai ka deuk ka ié jui peuék nolong na lambung. Ka lom di ureuëng kaya. Nyang na yak beuet, pat ureuëng kaya nyang ka yak beuet? Jareueng that, langka that ureuëng kaya yak beuet, bang ka kaya nangku hana. Cit aneuk-aneuk ureuëng kaya na geujak jok bak beuet, langka nangku. Cit aneuk-aneuk ureuëng gasien, kamoe-kamoe gasien nibak dayah tu. Teuh tameurumpok ngon la ilaha illallah, taneuk meungadu bak jih na breueh saboh mo, iji pih lagèe meungadu bak tanyoe. Kok seudeh-seudeh teuh, na nyang model aneuk miet ku, na nyang saboh kan. Teuh pajoh bui peuduek bak iték saboh, peuduek bak iték, peuduek lam bui nan. Taeu boh iték, tapi jih na boh iték. Rupanya kan boh iték hana iruboh ipeuduek. Hana ipeuduek lé, ipeuduek lé. Ipajoh bu, bu tok keu geulantoe ipeugah bak gob jih na boh iték. Rupanya memang hana ngon bloe. Masya Allah, nyan ban tuan. Na nyang saboh sama langa uroe jih, ku meudoa meunoe, meudoa, "Ya Allah Tuhanku, hana péng lagèe, ya Allah Tuhanku, beuna ku ureueng meulinggai, beuna ku ureueng meulinggai." Sabab na yak tung-tung, yak seumayang ureueng meulinggai. Hék, meudoa keu that trép ka hana kirém-kirém péng jih rumoh. Meudoa, "Ya Allah, beuna ku ureueng meulinggai." Pam na beurita, ma jih meulinggai. Ha, susah. Wana ureueng kaya jawaban nyan. Ureueng kaya kon beuet lé peunteng nyan. Nyang peunteng ban geujak nyoe geujak tanyong bak teungku, "Teungku, kamar jih pat?" Nyoe pat. Yak jaweueb, yak lam kamar, "Uma kuto that nyoe rak nui tamong jamok dan sebagainya." Hanjeuet ya geuneuk ikab jamok. Ha, alèh nyan nyoe, ruang olahraga jih pat. Olahraga lé peunteng. Ha, aula jih pat, kiban, ban geukalon ié uma, ié nyoe kuneng that. Ha, ni. Jameun na tanyoe. Hana tacok aneuk bak dayah ju inan. Jamok, ukuran jamok, hai ikab lé ngu. Teuga jamok ma geuawak-awak that geuh. Tigam nyoe sampai kapeuet thon inoe, hana ibawa jih sampai-sampai hai meutali api jih. Meujamok ikab beungèh keunoe ngu. Nah, lôn ateueh kulah lôn éh jameun ngu. Cok bapeuen peuduek nyan teukulah nyan watèe lôn éh ju teupeugah lôn, apa nyang deungon curong ié beurami peuet watèe jaga awak ju. Lôn tukang azan jameun di dayah uroe jih. Mik lôn pulok lam bilik nyan. Uroe lôn yak meudike, teungku malam lôn yak dakwah, lôn woe lôn azan, nyang pernah teungeut lôn azan. Lôn pet mata-mata sira teungeut nyan lôn azan leh beutôi leh ha. Mai ureueng suboh soe deungoe nyan. Ya kan? Ha, meunan. Jadi meunan-meunan. Tapi gasien tu. Teuta uweuh teukeudeh nyan meunan. Ilôn watée lôn jak bak Darussaadah jameun, na Darussaadah daerah lôn, Jabeueng Teupie Raya. Lôn alumni Darussaadah. Kamoe, inan ku mantong teut panyöt tem jameun ba minyeuk. Tiat habéh minyeuk, tabloe lé minyeuk teuba gadôh, rupanya na ngon Teungku rakyuk bilék, leukang bapeuen dak nai tamong jak cok minyeuk, itôb lom jih. Tapi habéh minyeuk, pakai boh gunci bilék rak luwa, tapi habéh minyeuk. Ha, rupanya sigoe lé apeugleh balong eu Teungku, rupanya jrat lom iyup teumpat ié. Rupanya that trép ka akai ku éh-éh teuh jrat. Untông hana geu-SMS pih lé ureuëng lam jrat nyan, keunoe neutreun. Ha, trok bak meunan ayat Teungku. Ya, maka lé, nyan pun tacerita teuntang kesedihan jameun kan, tapi cit meunan. Maka geupeugah lé Allah Taala, geutanyong bak ureuëng kaya, na jak beuet, le that ureuëng kaya na jak beuet. Geutanyong bak ureuëng kaya lom, na jak u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureuëng kaya. Kadang le ureuëng kaya-kaya hana jak u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureuëng kaya, na boh jakeuet. Ramé ureuëng kaya nyang hana boh jakeuet. Le peurtanyaan bak ureuëng kaya. Ureuëng gasien hana le geutanyong ku di akhirat. Tanyong gasien pane le geutanyong, na seumayang. Geujaweueb lé ureuëng gasien, ho tajak hana seumayang? Bak ho tajak, geujaweueb. Tanyong malaikat, kadang sibok, soe ureuëng gasien, hana sibok lôn, hana sibok lôn malaikat. Lôn kan, lôn kuah baron malaikat. Lôn tanoh blang hana. Lampu sawét hana. Bot ku hana. Beko ku hana. Moto ku hana, moto jak bak jalan hana lôn, hana. Moto sewa ku hana, sapeue dan moto remot, that trép kai lakée lé aneuk ku, hana ngon bloe. Seumayang-seumayang droe ku. Beureh kheun malaikat. Puasa na, geujaweueb lé ureuëng gasien. Nyoe puasa lôn peugah bak droeneuh, hana pre-pre puasa. Man peue jeuet puasa sabe-sabe, hana peue pajoh. Taneuk pajoh sapeue atan, tapuasa-puasa tu. Nyan, ka nyan keudua. Ka beureh kheun malaikat. Geutanyong malaikat, na jak beuet. Tu lé ureuëng gasien. Laén ho tajak malaikat. Rumoh sampai nyan. Tajak bak pasar malam. Balon, nyoe peugah baron. Itu banyak jak curhat bak malaikat. Balon, 20 ribèe saboh. Nyang gambai cik, nyang kot, raya-raya, 20 ribèe saboh. Ilôn hana miet limong. Man nyoe tabloe sapo-sapo kon 100 ribèe, 100 ribèe tabloe balon angén mandum lam pruet. Maka enggak tabloe breuh kadang angén lam pruet jih. Hana, na kujak aju. Kadang bak dakwah na kujak malaikat. Sabab nyan, meukat jagong, meukat nyoe, meukat jih, hana miyah keumau. Nyan keuh na kujak aju. Peue tajak ma. Tawa han dan meudeungoe dakwah tu keunan. Hawa-hawa that. Pi trok keunan pane na gadoh imo aneuk, tapi ilakée nyoe, ilakée jih, ilakée kacang, iroe kupi rukok kupi. Hana ngon bloe malaikat. Angki noe padé hana ngabi noe. Teuntèe ya intat lé beuet aneuk miet. Teuntèe intat beuet aneuk miet, tiba lé beulukat. Poding lé ngon beulukat. Poding ngon beulukat, ya. Tiga ngon boh manok poding ngon beulukat. Tambah darah, tena akikah kau. Na ureueng si akikah, ini nyan tambah darah. Nyang keu karena gobnyan magun, peuduek ju dua boh bruek geuleuntak likot. Nyang lam bruek hana boh lam pingan. Dua boh bruek lam raya-raya geuleuntak ju. Iék darah ku teugeutes, eh. Bang peuduek rong, wii, keudeh 160 darah. Geusut bajée geukheun lom, tambah darah, tambah darah. Nyang keu inan ku lheueh pajoh nyan geuwoe rumoh, keunong kok masen bak that lé dong darah. Bak 80. Teugeujak singoh, geujak ukeue likot matrek. Meutanyoe kaya-kaya nunggu nyang na péng beuet Tuhan, jak banyak. Lheueh keunong sikaméng tawoe rumoh kacang ijo, i rumoh susu, i rumoh udong wat, i rumoh pih mangat sabe-sabe. Maka tanyoe darah hai cendreut. Kita jak bak dokto cek darah 180 kali. Peugah darah di dokto nyoe tinggi droeneuh, Pak. Makin cara apa? Neumita onsop neublender. Tawoe tak blender onsop. Rupanya mantong mumang tagi salom. Cin periksa dokto. Maka iék laju-laju. Na neujieb onsop ka lôn jieb. Hai patéh. Oh, neuwoe lom, nyoe pot-pot iék-ék leumo ju neublender. Hai, cuma meupeutreun pih darah nyoe. Ureueng gasien nunggu pane na. Kan standar sabe darah. Ha, meunan. Meunyoe meunan, meunan geupeugah lé Allah Taala. Geupeugasien, rupanya ureueng gasien hana le pertanyaan. Bang tanyong, na jak beuet, na. Lhèe macam bereh, ka bereh ureueng gasien. Na seumayang, na puasa, na beuet ka bereh. Laén, hana pertanyaan. Peue keuneuk tanyong lom bak ureueng gasien, cit neuseumike dia. Jakeuet. Tanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geutanyong lé ureueng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Tukang peusapat jakeuet. Oh, lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe barô hana lé nyoe seulama meuninggai lôn nyoe ka tuka sidin dawek nyoe. Cok-cok jakeuet. Bereh ureueng gasien. Ya kan? Kapré dia, jakeuet hana lé. Jak Tanoh Suci, hana geutanyoe cit bak ureueng gasien. Man dua boh pré mantong ka bereh, ha. Na jak u Tanoh Suci. Geutanyoe lé ureueng gasien. Peue Tanoh Suci? U Tanoh Mirah na kujak. Ureueng nyan na rencana sigoe keuneuk jak Tanoh Mirah, intat lito Sidon. Ka kuék lam moto. Ilakée péng, 150 jak woe, na péng kée kutreun lom. Bereh. Tu'oh malaikat sigoe teuka ya lé leumo jak lé. Peue nyang tatanyong tan bak kah? Ha, ni, nyang meunan geupeugasien umat Muhammad rupanya bèk le pertanyaan di akhirat. Ahli nyan kah nyoe terakhir. Ya, bèk panyang lé. Yang terakhir, kelebihan umat Muhammad sebenarnya mita peugah panyang mantong, tapi kelebihan umat Muhammad sampai trok bak umu paneuk amalan ni tengok. Amalan ni hana lé. Seumayang siuroe simalam limong boh watèe, puasa sithon sigoe, jak haji seumeu udép sigoe, mapa amalan. Tapi geupeurayeuk pahala geupeurayeuk lé Allah. Hana teuduga-duga pahala teugeubi keu umat Muhammad luar biasa. Nyoe bak neuduek nyoe kan padum jeuem ka neuduek. Ha, meunyoe na neuduek meudua jeuem siteungoh ka, kadang dubna pahala malam nyoe ngon malam-malam nyang laén taibadat. Kadang hana paih bak taibadat. Ya, meunan. Rupanya yang terakhir kelebihan umat Muhammad ka tamong syurga na teubiet. Nyoe nyang hana bak nabi laén. Hana bak umat nabi la. Tamong syurga teubiet, hana umat nabi laén. Umat nabi laén tamong syurga, tamong syurga, tôp pintoe syurga. Tamong nuraka, gunci nuraka, habéh urusan. Umat Muhammad tamong nuraka, tamong syurga, tapi na teubiet lom u lam nuraka nyan. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Mukmin asi nyoe mukmin maksiat teungku. Keu Tuhan ipatéh seumayang tan. Tatanyong na wajéb seumayang? Wajéb, man pakon hana ka seumayang? Alasan ni beugöt. Ileue hana gleh. Ya, meunan. Ileue han paih, hana paih ileue. Isok i rumoh paih, teutôk keunan hana paih. Meukarat-rat baroe takheun kasut keudeh meunyoe hana paih, empat kasut rok mantong. Ya, meunan. Nyoe keuh mukmin-mukmin nyang asi lagèe nyoe geutot lam nuraka. Nyan keuh watèe singoh bak saboh watèe, Nabi teungku neukirém saleuem lé malaikat. "Ya Muhammad, ada apa malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." "Soe?" "Ureueng dayah Pangwa." "Hai ureueng dayah Pangwa nyoe cit ka lam syeuruga mandum?" "Kon Muhammad, 30 persen keunoe, 70 teuk lam nuraka." "Hai, ramé ka lam nuraka, peue ta ipeubuet lé awak?" Nyan bèk nyan bak lôn, nyan bak awak. Beudôh Nabi plueng ju keudeh bak nuraka, watèe neuplueng bak nuraka, neukheun bak ureueng jaga nuraka, malaikat jaga nuraka. "Malaikat, buka pintoe nuraka." Bagah ka buka, buam geubuka. Nabi kan pernah geukheun teungku, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk ka keubah beuh, bèk ka peukeukai umat lôn bak kah beuh. "Man kana misqala zarrah minal iman." Ureueng nyang na beuôt thèh iman. Na nyoe zarrah nyan ka ubé aneuk sawi buat contoh. Mantong iman lam dada, bèk ka peukeukai, artinya teubiet meunyoe hana ka keukai. Ban geutamong Nabi teungku apui nuraka cit ka hum, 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 bak pintoe ineuk teubiet teungku. Ban meubuka pintoe, ban ineuk teubiet, ikalon Nabi Muhammad, ya trét apui teungku, u dalam, uyueb itéh itreun. Bahkan hai jeuet pajoh Nabi teungku, nuraka geupeugöt bak nur Nabi Muhammad, hareuem pajoh Nabi Muhammad, iplueng apui teungku. Ya, aduh, ho uyueb itreun. Meunyoe trok tanyoe teungku kan apui yub ék watèe. Ikawot lom tamong bang, piôh bang, that trek ka kupren. Tamong rukok mantong keh nai. Ha, meunan. Rupanya teutrok Nabi Muhammad ka iplueng apui, kon ka titiek-tiek ureueng lam nuraka teungku ka tinggai na apui ka iplueng. Nyan keuh barô geutanyong lé Nabi, "Soe droeneuh?" "Lôn pulan." "Pat gampông?" "Dayah Pangwa, hana kutupat lôn." Ha, Nabi pane jak teupat dayah Pangwa, umur dua dah geujak Nabi. Ha, cuman meunoe geutanda tanyoe sagai. Geutanyong lé Nabi, "Keu Tuhan patéh?" "Lôn patéh, ya Rasulullah. Lôn Muhammad nyoe tapatéh sebagai Nabi, ya Rasulullah. Cit trép that lôn patéh keu droeneuh. Kamoe kan teumulot nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Rasulullah, ilôn na pernah iték limong boh ju watèe nyan. Sebenarnya rencana lhèe, dua boh karena keunong peunyakét, nyan lôn peulewat. Lôn si, lôn peurayeuk uroe. Kamoe, ya Rasulullah, watèe dakwah, peugah cit dakwah watèe mulod, ya. Meuya eu teungku-teungku dakwah, kamoe meudong meuseulaweuet keu droeneuh. Nyan mantong ka jeuet iman dia. Ka bèrèh keu Nabi. Nyoe meunan teubiet. Nyan keuh geupeuteubiet ureueng nyang na iman nyoe. Hai patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman na. Ya, amantu billah, amantu bi Rasul teubiet. Nyan keunan leubeh nyoe umat Muhammad teubiet. Umat Nabi laén teungku hana cen-cen ju nyan. Grob-grob ju nyan. Ti umat Nabi Nuh, den-den ju nyan. "Ya Nabi Nuh, neutulông kamoe, kamoe tak tutong ka." Geuseuôt Nabi Nuh, "Lam tutong kayue peuseulamat droe keuh, lam ie ureueng jih lam leupie hanjeuet peuseulamat." Hai umat Nabi Nuh ka lam ie lam. Mui lam ie ka hana peuseulamat, lam tutong kayue peuseulamat. Lakèe mah goodbye. Nyan keunan meulah that umat Nabi nyang la, meunyoe meunan laba that geutanyoe jeuet keu umat Muhammad malam nyoe. Nyan adat teukeudi pih hana neuseumayang, hana neupuasa, kon jeuet bèk salah. Ha, hana neuseumayang, hana neupuasa, hom na asai neutheun nuraka. Tapi Islam Muhammad nyoe bèk teubiet-teubiet daripada agama Islam. Ya, meunan. Ya, beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad, nan mantong singoh na laba di akhirat. Mudah-mudahan nyoe keuh, alhamdulillah, hadirin yang berbahagia, tu